Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Syukur ban bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah meudan neubri taufik, hidayah, serta inayah. Malam nyang mulia nyoe deungon kudrah iradah Allah, geutanyoe dapat talangkah keunoe sama-sama tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe deungon kudrah iradah Allah, geutanyoe dapat talangkah keunoe sama-sama tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan langkah tanyoe bak malam nyoe mendapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet serta saleuem keupada keukaséh Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Ulama bintang bumoe, ulama waréh Nabi, ulama geunaséh Allah. Bék tahina, bék tacaci, bék tabeunci além ulama, kareuna nyan waréh para nabi-nabi. Saban lagée tanyoe, lheueh meuninggai ureuëng syiek neukeubah harta warisan. Tapi bak harta nyan tamupake. Ureuëng syiek di alam barzakh meurasa susah dan geulisah kareuna aneuëk neumupake harta warisan. Jadi, meunyoe tanyoe tahina além ulama, sama deungon tahina waréh Nabi. Nabi di alam barzakh meurasa susah. Ka han ék tapeuseunang, bék tapeususah Nabi. Kareuna ulama, al-ulama warasatul anbiya, ulama peuwaréh para nabi-nabi. Takzim ikraman yang mulia kepada Abana selaku Abu Rohani geutanyoe. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat. Dan yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe nyang hana ulôn tuan sebut nama, tidak mengurangkan rasa kemuliaan, baik di Abi, Abati, Abu nyang ka trôn neulangkah, dan yang mulia keu bandum dewan guru nyang sudi kira jih mantong neubantu roda pendidikan di dalam dayah, dan yang mulia keu bandum para talib dan talabah yang istiqamah dalam menuntut ilmu fardhu ain. Dan yang mulia keu bandum tokoh masyarakat, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan, Ketua Pemuda, Muda dan Mudi, Bapak Sekdes, Kepala Dusun, yang mulia kepada Ketua Panitia serta anggotanya, yang mulia kepada donatur-donatur dayah, yang mulia keu bandum ureuëng syiek-ureuëng syiek kamoe, kaum mak, kaum ayah, Teungku-teungku, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neuizin sejenak watée lôn dan di hadapan ureuëng syik-ureuëng syik banmandum untuk lôn sampaikan bacut tausiah mau'izah, mudah-mudahan beujeuet keu ubat até, beujeuet keu iéleumé, beujeuet keu bahan reunungan. Karena Allah neuyue pada geutanyoe hamba Neuh, neuyue bri naseuhat, "Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr." Sehat menasehati di atas kebenaran dan di atas kesabaran. Tamupingat-pingat, mudahan nyang tapingat nyoe menjadi manfaat. Sebenarnya tayue pingat nyoe kon semenjak watée udeb. Ka meuninggai pun geuyue pingat. Keu dalil baca talqin janazah. Nyang baca talqin nyan keu geuyue pingat, karena ureuëng lam kubu udeb. Keu dali udeb ureuëng lam kubu, Nabi geulewati dua boh kuburan. Di saat Nabi lewati dua boh kuburan, neudong Nabi. Sahabat neutanyong, "Ya Rasulullah, pakon neudong?" Neutanyong lé Nabi, "Nyoe soe po kubu?" "Nyoe kubu Fulan bin Fulin, ya Rasulullah." "Nyoe saboh teuk soe po kubu?" "Nyoe kubu Fulan bin Fulin, ya Rasulullah." Kheun Nabi, "Nyoe ureuëng nyang di dalam kubu nyoe brat that keunong siksa. Dan nyoe pun nyang saboh teuk nyoe pun brat that keunong siksa." Kheun sahabat, "Ya Rasulullah, pakon siksa brat?" Geujaweueb lé Nabi, "Karena nyang kubu nyang peurtama nyoe masa lam donya brat that fitnah, adu domba, caci maki, buka aéb gob. Maka jih nyoe brat that siksa lah. Nyang saboh teuk, ya Rasulullah, nyoe nyang saboh teuk nyoe, nyoe brat siksa karena lam donya hana gleh buang air kecil." Maka dari sinan nyang brat siksa kubu dua. Nyang peurtama nyang buka aéb gob, caci maki, fitnah, adu domba, nyan brat siksa kubu watée meuninggai. Nyang keudua hana gleh buang air kecil. Maksud jih, di saat hana gleh buang air kecil, berarti tidak sah salat. Ureuëng hana sah salat, berarti lam kubu brat that keunong siksa. Maka, nyan keu dalil bahwa ureuëng lam kubu udeb. Nabi neucok peuleupah kurma neupriek. Neupriek dibeulah dua, Nabi cucukkan pada kuburan nyang peurtama, Nabi baca doa. Dan neucok siblah teuk neugleng bak saboh kubu teuk. Inan kheueh bahwa Nabi neubaca doa bak peuleupah kurma neugleng bak kubu, neumohon bak Allah beugeuangkat fitnah dan azab kubu. Maka ulama neupandang, dum peuleupah kurma neugleng bak kubu manfaat keu ureuëng nyang kubu, leubeh-leubeh lom tayue jak ureuëng mukmin tayue baca Quran kubu, leubeh lom beumanfaat. Inan kheueh asal beuet bak kubu boleh. Malah dalam mazhab geutanyoe Syafi'i mustahab, dibolehkan baca Quran bak kubu. Teuma teukeudi ureuëng geutem beuet, ya udah geubeuet, ya hana beuet hana peue-peue. Jadi bék sampai tapeusalahkan tutoe-tutoe ulama. Ata tanyoe biasa teukeujeuet-keujeuet, ada tapeugah haba ék asa lambung. Ka mangat that inoe. Apa nyang ibadat-ibadat lé, tinggai pupah-pupah ureuëng beuet bak kubu. Jadi watée tateubiet kata-kata meunan, seakan-akan tanyoe ulama nyoe hana yue. Keu ureuëng meuninggai boh-boh breueh nyan, oh taneuk boh silakan, hana taboh pun salah. Tapi bék tanyoe tapangkas, karena geutuléh dalam kitab, lam kitab Sabilai. Inan na neulakukan lé ulama nyang bernama As-Subki. Ulama As-Subki, ulama mutaakhirun dalam mazhab Syafi'i. Ulama geuseubut lé Allah lam Al-Qur'an, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hamba-hamba yang takut kepada Allah itulah alim ulama. Di gobnyan geucantumkan tentang masalah boh fidyah dan kafarah, Trok bak tanyoe nyang baca ka tapangkas, gobnyan nyang tuléh geupeubuet. Tanyoe nyang baca ka tapangkas buet nyan. Masalah tanyoe meuninggai mak, meuninggai ayah, meuninggai keuluwarga, taneuk boh breueh silahkan. Silahkan. Tapi watée hana taboh pun diam saja. Jangan banyak bicara. Karena As-Subuki ka lawan tanyoe nyan. Nyan bék sama tanyoe lagée manok. Nyan manok gampông, watée hana trok manok laén ku uek panyang-panyang, tapuwoe manok siam, ban tapeuleueh gadôh laju jih. Nyang manok gampông bunoe gadôh laju, lheueh yue geurupoh lheueh. Maka jih tanyoe bék lagée nyan. Nyoe na reuncana boh breueh boh ju. Om nyang mana seumayang taboh-boh breueh mantong kan meunan, kan meunan. Boh breueh nyan tempelan. Ma ayah na honda saboh sapo. Watée honda nyan keunong labang boco. Watée ka boco, umi ba, ayah ba, teungku ba bak tukang tempel. Nyang neutempel nyan peue barang kana, peue barang hana. Nyang kana inan peue teuma? Ban. Cuma ka boco. Ka tatempel. Berarti tatempel nyan nyang kureueng-kureueng. Tempel. Aboh breueh. Berarti ka hana seumayang-seumayang, boh-boh breueh mantong. Berarti nyan sama lagée ureuëng tempel pelak. Antang bu tempel. Makanya nyang geuboh breueh nyoe berarti tempelan. Kalaulah na dalam kureueng-kureueng dalam ibadat ditôb lé breueh. Cuma ulama geukias boh kafarah seumbahyang nyan geukias daripada hadis puasa. Kareuna ureuëng han ék puasa geuyue boh breueh. Nyoe kan? Geuyue boh breueh. Eunteuk na bab-bab puasa, padum droe eunteuk nyang jeuet buka. Padum droe nyang hana wajéb puasa. Ha, nyang dibolehkan buka dan hana wajéb puasa padum droe. Cuma lagée nek-nek lam rumoh nyang cit han ék puasa lé ka geuduek lam keuleumbu. Lhée boh ulée, ulée teuôt dua, ulée droe saboh. Ka geuduek. Jadi, óh buleuen puasa geulakée bu. Aboh bu aneuk. Iwoe cucoe dayah, "Eh, ma ka tuha mantong uek bu." Puasa ni jeuet meunan nyoe ka tuha buleuen puasa, bék maté neunteuk. Nyang maté neunteuk kiban nyang ka tuha-tuha hana puasa. Ai puasa lé lôn. Nyoe singoh puasa hanjeuet meunan bujôh-bujôh bu. Singoh puasa, lheueh puasa maté ju. Jadi, bék tapaksa. Memang bagi gobnyan kana bab-bab jeuet buka. Kana ka tuha. Jadi, eunteuk tanyong teuk na sikureueng droe, teuma eunteuk bab-bab puasa tarinci beulebar panjang. Jadi, nyang peureulée peugah, ureuëng nyang hana puasa geuyue boh breueh. Maka geukias teuk, puasa ngon seumayang soe rayeuk. Meunyoe puasa geuwahyu, meunyoe seumayang geucok langsong Isra Mi'raj. Jadi, umpama meunoe, ayah pajoh bu sawo, poh 5 peugah lé umi beudôh pajoh sawo. Teuh pajoh sawo, teungoh mangat pajoh-pajoh bu sawo, maté lampu. Maté lampu, maka hana deuh lé bu ngon, meusapeue hana deuh lé. Tapi lam seupôt pajoh bu, jaroe ngon babah meuho pasoe. Hai lam seupôt. Akhé lé pajoh-pajoh bu, hana cit udeb lampu. Cok ié geu-geu jieb ju lam seupôt. Hana cit udeb lampu. Ka keuh lheueh nyan beudôh ayah sampôh babah. Nyan sampôh babah pih ka ngon serbet, ngon tutôp pintoe. Nyang keujeuet pakon tutôp pintoe itam siblah, sampôh-sampôh babah lakoe. Pane serbet malam seupôt. Ka keuh jak éh teuk, éh dang-dang suboh, hai poh 5 barô lewat 15, kan ka gohlom suboh, kadang suboh ka teulat. Meuteungoh teuk, poh 5.30 geubeudôh peurumoh, "Eu ma, beudôh seumayang suboh. Puasa tem, seumayang beuoh." Geubeudôh lakoe ka hai. Hu that. Beudôh jak seumayang. Bak geu-eu lam babah meujeulabah-jeulabah. Peue nyoe? Pura-pura tarek, bak geu-eu ka ôk. Ôk talang bu lam tuboh. Ôk peurumoh, peurumoh. Peurumoh jameun ôk, ôk punggong panyang. Peurumoh jinoe keu iku piôh ôk. Alèh ho ôk dum. Eh? Jadi panyang ôk laba, geuet pura-pura tarek. Uma panyang goh. Lampu ka udeb, ka hu, jak lhô bak ceureumen. Uma ôk. Jadi ôk ladôm lam pruet, sijeungkai ka teubiet u luwa, ka sineuk jaroe. Nyan meunyoe geutarek, bateue puasa, karena ibarat muntah. Han geutarek, hanjeuet seumayang, karena ôk meusambong kotoran. Kan meusambong keunoe lam kotoran nyoe, lam maidah keunoe tamong. Ah, nyang kiban nyan. Peue payah geuhah lam kama sampai seupôt. Ka geuhah, ayue na teubantai. Pre-pre buka. Ataupun payah peubateue saboh. Payah peubateue saboh. Putra peubateue puasa. Payah tarek, jak uduk, jak salat. Pakon peubateue puasa? Sedangkan posisi jih sama, rukun Islam. Sembayang, karena leubeh rayeuk puasa, leubeh rayeuk sembayang daripada puasa. Maka peubateue puasa beudôh salat. Maka dum puasa hana puasa geuyue boh breuh, leubeh-leubeh ureuëng nyang sembayang pun boh breuh. Meunyoe mak lakukan, silahkan. Ayah lakukan, silahkan. Tidak, diam saja, jangan banyak cakap. Tanyoe bukan ulama tanyoe. Kitab ulama mantong geutuléh kadang salah baca. Geutuléh daripada tabaca dara padi. Simalam beungoh neurumpok surah. Nyang kitab Jawoe salah-salah baca jadi meuramah gob. Sunnah bagi ayah dan ibu apabila lahir bayinya hari ketujuh, maka kasih nama bayi. Hari ketujuh dari lahir, kasih nama bayi. Lahé Senin, Senin ukeue kasih nama. Teungku, inoe ban lahé yue ilakée nan laju lé dokto jak boh bak akte. Jok-jok ju hana peue, bék preh uroe keutujoh. Ha, enteuk gadôh akte-akte gohlom nan-nan jih enteuk. Ha. Sunnah hari ketujuh kasih nama bayi. Yang kedua, bagi ibu dan ayah, hakikah bagi bayi. Kalau bayi laki-laki, dua kambing. Kalau bayi perempuan, satu kambing. Nyan tageubaca lam kitab Jawoe. Dan yang ketiga, mencukur rambutnya kambing. Salah puwoenya. Padahai nya nyan hôi woe. Sunnah mencukur rambutnya, nya bayi, salah puwoenya. Sunnah mencukur rambutnya kambing. Uroe hakikah botak kambing gob. Troh keu imum geuasie kambing, peue jeuet botak kambing? Lam kitab jelas geutuléh. Sunat mencukur rambutnya kambing. Kan kambing mencukur rambutnya bayi. Makanya bék ilée taneuk dabrak teuntang ulama, kitab ulama salah baca. Makanya uroe nyoe bék meunan, masalah na ureuëng beuet bak kubu, silahkan baca Quran di kuburan. Cuma, nyang baca-baca Quran bak kubu bék lakée engkoh beuet. Engkoh jaga kubu lakée. Maksud trok umi bak gurée-gurée dayah keunoe bak abana, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku baca Quran bak kubu mak lôn gét." "Padum teungku simalam engkoh jaga kubu?" "3 juta." "Meuhai that, jaga keudroe." Soe keuneuk jaga lampôh kuburan nyan? Eh? Ha, nyan hana meuhai 3 juta. Cuma teungku-teungku nyang baca Quran bak kubu, bék gadoh ngon HP. Baca Quran, masa inan gadoh ngon TikTok? Arwah geu-eu gadoh ngon TikTok. Bék. Kadang-kadang i-WA teuh, "Abi di mana?" Abi video call, "Ni, ni, ni, ni. Lagi di kuburan ni. Ni tilawatil kuburan." Bék, bék cok HP-HP kubah baca Quran lé. Jadi, meunyoe tabeuet bak kubu, tabaca Quran, meunyoe ék-ék poh 8, poh 9, poh 10, mangat tabeuet, mantong na ureuëng jak-jak bak jalan, mantong su Honda, su moto, aman. Adak irama-irama gét-gét mantong nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Sampai habéh. Nyang ka poh 2 watée hana lé meunan. Nyang ka poh 2 watée hana duek lé meukeue-keue. Bunoe Quran bak teungoh, blah deungon, blah noe tanyoe, Quran ateueh kubu, taleueng tika, mangat tabeuet. Poh 10, poh 11 mangat. Poh 2 watée hana lé duek meukeue-keue, pok-pok rueng. Ha, nyang peugah bak ngon, soe awai kalon bék plueng. Soe keuneuk duek man. Nyang Quran hana eu lé, mata cong bak asan. Irama pi irama piyoe ngon. Manyang irama dingon tinggai silop gadoh iplueng. Qalu. Apa tadong malom. Makanya baca Quran bak kuburan boleh. Nyang peureulée peugah, ureuëng nyang beuet bék lakée engkoh beuet, engkoh jaga kubu lakée. Jadi nyang peureulée peugah mak, masalah boh fidyah kafarah itu dibolehkan. Mau lakukan silahkan, tidak mau pun biarkan saja. Jangan banyak cakap. Yang kedua, ureuëng lam kubu nyoe udeb. Keudali udeb, Nabi geubaca doa keupada pokok kurma, bak pada peuleupah kurma. Nyang keudua, keudali ureuëng lam kubu udeb, Nabi geukheun bak Aisyah, "Ya Aisyah, na lôn ya Rasulullah, setiap engkau lewati kuburan Baqi', beri salam kepadanya." Berarti menandakan ureuëng lam kubu udeb. Meunyoe di Madinah, kuburan Baqi', meunyoe di Makkah, kuburan Ma'la. Jadi, makanya keu ureuëng lam kubu nyoe udeb. Makajih meunyoe ureuëng jak bak kubu, nyan bi saleuem. Karena ureuëng lam kubu udeb. Makajih saleuem geubagi lhée. Na saleuem wajéb jaweueb, na saleuem hanjeuet jaweueb, na saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem wajéb jaweueb nyang geubi seuiman seuagama. "Assalamualaikum," geubi. "Waalaikumsalam," tajaweueb. Pahala 10. Sabab sama ngon ureuëng bi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Pahala 20. Ka bak ka meutamah ujong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Pahala 30. Ka meutamah lam ujong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40. Tapi lôn yakin mi-mi mandum awak 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piôh, 10. Kiban cit, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40. Ék nan tajaweueb saleuem paih jai pahala. Ban tabuka pintoe ka talé jamé kayôh. Ipike jamé peue hana ureuëng di dalam. Teungoh peuhabéh saleuem. Tapi sambongan dari saat nyoe, meunyoe ummi jak rumoh gob jak beurtamu, lheueh bi saleuem, hana geujaweueb, nunggu di luar. Kasih bi saleuem lom, hana geujaweueb, nunggu di luar. Tabi saleuem lom, hana geujaweueb, nunggu di luar. Udah lama nunggu, pulanglah. Berarti hana ureuëng. Teukeudi lheueh tabi saleuem geujaweueb, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," geujaweueb. Jangan masuk dulu sebelum ada perintah masuk. Cuma agaknya bunoe geujaweueb mantong saleuem, pih hana geuyue tamong. Nyoe dia sakali geujaweueb, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," mupluk lam rumoh gob. Hanjeuet. Kadang gobnyan teungoh lheueh geujaweueb saleuem, teungoh geupinah barang. Kadang bunoe mainan-mainan siak, bunoe nyoe ka berantakan donya, kadang ié-ié dan geulap nyan ilée. Lakoe-lakoe ka teungeut bak ruang tamu teungoh geuhue nyan lam kama ilée. Ah, maka jih han geubi tamong ilée bunoe geujaweueb tok. Nyoe mak, aleuh nyan kan ka geukheun, "Uduh, silahkan neutamong, neutamong." Udah masuk. Watée ka geuyue tamong, meunyoe gohlom ka geupeurintah duek, "Umi duek keunoe, bék, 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 bék keunoe mantong." Bèk ngeulawan. Umi keunoe neuduek, bèk, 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 ilôn inoe mantong. Inoe mantong, bèk, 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 keunoe mantong. Inoe umi duek, bèk, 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 keunoe mantong. Paih neuduek inoe, hana lama kemudian, brum, rhot ie. Ya Allah, ka bulut. Padahai po rumoh ka lheueh peugah, bèk neuduek inan, beuklam ujeuen, ie dum. Lam keureutah ie ka meutampong. Iék miong, sigong miong turon. Soe salah? Salah droe ngeulawan. Maka pat nyang yue duek lé po rumoh inan duek. Nyoe kan bèk, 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 bèk keunoe mantong. Taduek inan, pam patah luweue keudéh u yup. Makanya bèk ngeulawan. Rumoh leubeh tahu po rumoh. Ah, bukan. Jadi saleuem nyang wajéb jaweueb nyang geubi seuiman teungku. Tapi na ureueng Yahudi dan Nasrani bi saleuem keu lôn, lôn jaweueb, jaweueb tapi bèk abéh. Kadang jih ya hafai saleuem tanyoe, "Assalamualaikum, Bu." Alaikum mantong, bèk tamah salam. Alaikum tok. Bèk tamah tok, itanyong teuk. Alaikum tok. Apa itu tok? Pokoknya tok ju lé. Bèk tamah tok. Alaikum. Bèk tamah salam. Maka jih kuburan kafé hanjeuet kheun kubu almarhum. Kadang dilèe ngon, kadang ngon jih meukat-meukat. Jadi paih jih ka maté. Jadi lewat ngon ngon peugah, "Hek kubu almarhum," jangan. Karena bukan kubur orang beriman, itu kubur orang kafir. Jangan katakan orang almarhum, jangan. Mana almarhum orang yang diberi rahmat. Mana almarhum kan ureueng geubi rahmat. Jadi bèk kheun-kheun kuburan kafé, kuburan almarhum, jangan. Jadi, saleuem ibi lé kafé, jaweueb tapi bèk abéh. "Teungku, meuseu lôn bi keu awaknyan jeuet?" Itu sekali-kali jangan kau kasih salam kepada Yahudi dan Nasrani, jangan kau mulaikan salam kepada mereka. Nyan bèk, meunyoe dari tanyoe keu awaknyan jangan, tapi dari awaknyan keu tanyoe jaweueb tapi bèk abéh. Bantuan kafé jeuet tacok, Teungku? Jeuet, bèk kheun-kheun gèt jih. Kai jok cok ju, kai peukhém-khém, kai peungok-ngok, tem nyang bèk. Meunan. Kai cok jok, jok, "Bu, ni Indomie." Alhamdulillah. Keupeue teuka alhamdulillah Teungku jih jok? Nyang peugrak jih jak jok keu tanyoe soe peugrak? Allah, berarti soe lé teusebut? Allah. "Bu, ni Indomienya." Alhamdulillah. Baru terima kasih. Thank you very much. Lôn bahasa Inggris wakrek jok. Baru terima kasih, alhamdulillah dilèe. Meunyoe bantuan awaknyan jeuet cok, hana peue-peue. Boh punyie jeuet pajoh. Boh penyu, penyu, tabinéh laôt. Punyie peue kan? Punyie baneng, boneng peue kan? Punyie. Ah, boh punyie. Jeuet pajoh? Jeuet. Ma punyie? Ayo, ayo. Boh punyie jeuet pajoh, ma punyie jeuet pajoh. Tapi inoe binéh laôt hana lé punyie, hai tem tobo lé. Sabab uroe Ahad ka trok punyie laén dum. Boh punyie jeuet pajoh, ma punyie? Bantuan awaknyan jeuet cok, nyang bèk kheun-kheun gèt, gèt jih. Ya, meunan. Nyan saleuem wajéb jaweueb nyang geubi seuiman seuagama. Dua, saleuem hanjeuet jaweueb. Geubi na pih hanjeuet jaweueb. Saleuem di dalam salat. Lôn dong imum namiet bak nyoe. Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah. Makmum, waalaikumsalam. Bèk jaweueb saleuem lôn. Maséng-maséng bi keudroe, nyang geukheun saleuem hanjeuet jaweueb. Dua, tiga, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb, saleuem kuburan. Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahiqun. Geujaweueb, tapi hanjeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe, péng tajaweueb bi. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Waalaikumsalam. Piôh. Yasin tinggai, cangkôi tinggai, silop tinggai, gadôh u rumoh. Keupeue ka plueng? Geujaweueb lôn nyoe. Hanjeuet tadeungoe. Karena beda alam. Tanyoe alam dunia, jih alam barzakh, alam kuburan. Makanya, Ureuëng jak bak kubu, bi saleuem. Nyang lagak jak bak kubu hari Jumat, nyan lagak. Hari Sabtu juga boleh. Tapi nyang leubeh utama Jumat. Soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat adakala kubu ayah, maka geubi pahala haji dan umrah. Keujeuet umi-umi nyang dekat-dekat kubu mak sampéng rumoh, beungoh-beungoh lheueh peuduek ié keu suami, ka lheueh peuduek bubu, ka siap dumpeue, manoe-manoe uduk jak bak kubu mak. Tanyong lakoe, "Nyan ho?" "Jak umrah." Ha, umrah likot-likot moh sidroe kah. Soe nyang jak bak kubu mak, kubu ayah, pahala umrah geubi lé Allah. Trok keudeh jak duek tok, pak baca seulaweuet lom. Man Teungku masa hana lôn baca sapeue bak kubu mak, minimal baca surat Al-Ikhlas 11 kali. 11 goe, 11 goe. Leubeh gét, bék kureueng daripada 11, leubeh lagak. Man Teungku hana baca surat Ikhlas, kareuna lôn lam posisi kadang lôn trok jamé lôn. Meunyoe trok jamé, baca surat Ikhlas niet keu zikir. Niet keu zikir, niet keu zikir. Setiap baca niet keu zikir, niet keu zikir. Ha, adakala baca salawat, boleh baca salawat. Cuma hana mé Quran sagai, hana sentuh Quran, hana pegang Quran, cuma baca boleh, tapi niat keu zikir. Itu ajaran dalam mazhab geutanyoe Syafi'i. Alheuh nyan, lheueh tabaca surah Ikhlas boleh, Yasin boleh, baca doa kepada ibu bapak, pulanglah. Pahala haji dan, tapi na saboh teuk pahala haji dan umrah. Mak ayah salat subuh berjamaah di masjid, di meunasah, terserah di mana. Lheueh salat subuh dua rakaat, salam, jangan berbicara. Baca zikir boleh, ikut taklim boleh, jangan bicara, jangan bicara. Baca zikir, baca salawat sampai terbitnya matahari. Sampai teubiet mata uroe. Nyan geubi pahala haji umrah, tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Tapi nyang le peubuet nyan buleuen puasa. Sabab teubiet jak seumayang suboh hana woe-woe. Meuratéb sampai teubiet mata uroe. Ha, ladôm hék geumeuratéb geu-eu lé u likot, hana teubiet-teubiet ka bunoe ka. Rupanya reudôk. Geu-eu jeuem ka po 12, kada ilôp lom ka mata uroe. Bék gadoh kalon-kalon u likot, ratéb laju, zikir laju sampai teubiet mata uroe, mendapat pahala haji dan umrah tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Bukan lé, mak ayah, teungku sekalian, yang bahwa beuet bak kubu hukum boleh. Boh kafarah pun boleh. Kalau mau, silahkan. Kalau tidak mau pun diam saja. Jangan menabrak-nabrak alim ulama, karena beliau lebih paham tentang isi hayat dan kandungan hadis. Alheuh nyan, mak ayah, teungku sekalian, nyoe taduek di dalam dayah. Teuntée dayah nyoe adalah sudut daripada masjid. Karena masa Nabi hana dayah. Masa Nabi hana dayah, nyang na masa Nabi tok masjid. Jadi meunyoe tapeugah kullu bid'atin dhalalah, tiep-tiep bid'ah itu sesat, tiep-tiep sesat asoe neuraka, meutatanyong definisi bid'ah itu apa? Sesuatu yang tidak ada masa Nabi semuanya bid'ah. Jadi tatanyong teuk, rumoh sikula na masa Nabi? Hana. Rumoh sakét na masa Nabi? Hana. Meunasah na masa Nabi? Hana. Dayah na masa Nabi? Hana. Nyang na cuma masjid. Kanto Koramil na masa Nabi? Hana. Kanto Kapolsek na masa Nabi? Hana. Meunyoe neupeugah bid'ah, jak bak Kapolsek. Pak, bid'ah. Neu-eu leupie rueng neuhan. Sipeugah ju. Makanya nyan geukheun bid'ah sunat, le mafasid daripada masaleh. Seulama na kanto Koramil, seulama na kanto Kapolsek, jadi na kureueng bacut teuntang masalah kekerasan. Ha, sigoe tacutin aneuk miet, luka jak, "Pak, mak, mak, cutin lôn." Hana phon, teumalam bapak cok mak, mak bapak kurong. "Bék, bapak, bah geucutin lom keudeh." Kana siang kan keunong tanyoe kana tacutin. Ha, makanya nyang paleng peugah nyan rumoh sakét, rumoh sikula, nyan mandum bid'ah. Maka jih Imam Syafi'i geubagi, "Al-bid'atu bid'atani." Bermula bid'ah itu dua. Ada hasanah, ada dhalalah. Maka geubagi teuk, bid'ah itu lima. Ada bid'ah wajib, ada bid'ah sunat, ada bid'ah haram, ada bid'ah makruh, Ada bid'ah mubah. Pajoh bu ngon sendok. Nabi na geuduek ateueh sofa? Hana. Rumoh tanyoe dum sofa. Nabi na pajoh bu pakai sendok? Hana. Arti nyang pajoh-pajoh sendok bid'ah. Berarti singoh meunyoe jak u keudè jak pajoh mi, caluek. Caluek singoh. Mumi caluek tapajoh ibi sendok. Mi caluek tapi ibi sendok. Jadi nyan enteuk terbagi bid'ah. Bid'ah Al-Quran, bid'ah wajib. Masa Nabi na membukukan Al-Quran? Tidak. Masa Nabi di dalam kepala para sahabat. Maka lheueh wafeuet Nabi, para sahabat duduk dengan istri-istri Nabi, geumusyawarah tentang masalah Al-Quran. Nyoe Nabi ka wafeuet, sementara Al-Quran dalam kepala tanyoe mandum. Teukeudi tanyoe singoh hana lé, paki kiban? Maka musyawarahlah para sahabat, meunyoe meunan ka keuh tatuléh mantong. Kheun Saidina Abu Bakar tatuléh mantong. Saidina Umar, geukheun lé Saidina Umar, meunyoe meunan tatuléh mantong. Kheun Abu Bakar, "Wahai Umar, bukankah kita melakukan sesuatu yang tidak dicontohkan Nabi? Sementara Nabi tidak membukukan Al-Quran, kenapa kita menulis Al-Quran?" Maka dudoe berijtihad. Beutôi cit lagèe nyan. Dudoe kheun teuk. Lheueh berijtihad na siuroe baru geuteumui, "Wahai Umar, kita menuliskan Al-Quran saja. Cuma pakon Fatihah bak phon?" Sementara watèe treun Iqra. Karena pandangan Saidina Umar tembus Lauhil Mahfuz. Saidina Umar. Kayèe nyang peulaku taraweh 23 Saidina Umar. Tapi pandangan Saidina Umar tembus Lauhil Mahfuz. Ma nyang tham-tham taraweh 23, na tembus keudéh u langèt? Hana kan? Nyoe bèk lé lôn peugah huköm, lôn bandeng ureueng mantong ilèe. Kaji bèk-bèk leumpang-leumpang peugah haba. Masalah peubuet taraweh lakukan sesuka berapa. Mau dua, dua sah. Mau empat, empat sah. Mau enam sah. Mau lapan sah. Mau 10 sah. 12 sah. 14 sah. 16 sah. 18 sah. 20 sah. Imam Maliki di bawah 40. Imam Maliki, mujtahid mutlak, Bahrul Ulum, guru Imamuna Asy-Syafi'i, Imam Madinah, anak sahabat, taraweh di bawah 40 rakaat. Pengarang kitab yang pertama di dalam mazhab beliau, yaitu kitab Al-Muwatta. Ma uroe nyoe soe tanyoe? Jak duek-duek bak keudè taraweh lapan nyang beutôi, 20 bid'ah. Langsung Saidina Umar langsung bid'ah. Saidina Umar, masa Saidina Abu Bakar salat taraweh malam Ramadan hana meudum rakaat, karena tamong lam masjid salat aju keudroe-keudroe. Salat, salat aju, salat, salat, salat malam. Karena qiyamul lail, qiyamul lail, salat malam. Masa Saidina Abu Bakar. Masa khalifah Saidina Umar, baru geucok ureueng. Geu-eu lam meuseujid seumayang sidroe-droe sapat, geucok teuk mandum geupeudong teuk jamaah. Geuhôi Ubay bin Ka'ab, peudong keu imum. Lheueh neupeudong nyan peue geukheun lé Saidina Umar, "Ni'mal bid'atu hazihi, sigét-gét bid'ah nyoe keuh nyoe talôn peubuet." Meunyoe tapeugah uroe nyoe peulaku bid'ah asoe nuraka, soe phon? Saidina Umar. Mah na yo neuh. Geulanteue keu ujong u, lam rumoh tanyoe deumong teuh. Saidina Umar itu singa Rasulullah. Saidina Umar sudah ada jaminan surga. Saidina Umar itu gagah. Saidina Umar itu khalifah. Saidina Umar itu sahabat Nabi yang paling dekat. Kenapa mentang-mentang pelaku bid'ah neraka? Yang pelaku bid'ah pertama beliau. Kenapa Al-Quran Fatihah pada mulanya? Karena pandangan Saidina Umar tembus Lauhil Mahfuz. Dan Al-Quran watée geutuléh lé sahabat tidak punya baris, tidak ada. Hana dhammah, hana fathah, hana kasrah, tidak ada. Abad ke-10 baru geupeurintah lé sidroe raja pada ulama geuyue boh baré Quran. Jadi nyang boh baré Quran soe? Ulama. Jadi tanyoe uroe nyoe teubiet su. Ilôn hana kupatéh laén seulaén Quran dan hadis. Nyang laén hana kupatéh, cuma Quran ngon hadis nyang lôn patéh. Bahasa Nyang peugah haba lôn ikot Quran ngon hadis, ureuëng udeb lheueh sahabat. Nyoe tanyoe pajan ka udeb tatu'oh haba that lé nyoe? Maka tanyoe butuh ulama. Peureulée kupasan daripada Al-Quran dan hadis. Ulôn tamsilan. Quran, hadis. Dua kan? Sumber hukum kan? Iya. Taloe listrik, taloe tiga nyan, taloe lhée krek nyang teulanjang. Na tom mak kalon? Na tom neumat? Ayah kon pernah neukalon taloe bak jalan nyan, taloe lhée krek nyan, taloe teulanjang? Kan, kan? Nyan taloe teulanjang nyan volt jih kon 220 volt. Padum volt, eh? Cit nyang bak PLN tu ada treun tu. Nyan volt jih tinggi, tekanan jih tinggi, karena nyan apui langsong nyan. Jadi meunyoe mak, ayah, ummi langsong neukonek aju bak taloe lhée nyan, nyoe han ék peuna lampu nyoe. Beutôi pana? Beutôi kan? Langsong, langsong. Langsong bak taloe lhée krek nyan, ci konek aju lampu nyoe. Nyan ureuëng konek beureutoh, lampu beureutoh. Nyoe kan? Kenapa kan? Tegangannya tinggi, karena kekuatan volt jih tinggi. Maka dibeudahlah PLN, dibentuklah trafo. Trafo itu pembagian arus. Ipeugah trafo nyang rayeuk itamong keunan, nanti peubuet lom itamong keunoe, sehingga watée tamong lam lampu nyoe ka lheueh bagi. Nyoe meunan, mak? Jadi, Quran itu tegangannya tinggi. Hadis itu tegangannya tinggi. Meunyoe langsong tanyoe nyang cok keumah teuh. Zillun muzillun enteuk, sesat menyesatkan, karena nyoe tak paham kiban asoe Quran, kiban asoe hadis tak paham tanyoe. Nyang paham Quran dan hadis ureuëng nyang ka geubi leubeh lé Allah. Ureuëng-ureuëng nyang ka kasyaf, ureuëng nyang ka arif. Reutak tanyoe hana kasyaf. Itu nyang tapeugah jeuet lôn ka kasyaf, pok mi rat tiep malam. Ureuëng tingkat warak, ureuëng warak, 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 jangankan geupajoh hareuem, syubhat tidak mau makan dia. Itu warak. Makanya nyang ploh makna Quran ka reutak tanyoe nyan. Imam Syafi'i, mak, Imam Syafi'i, keualiman Imam Syafi'i geupeutamat Quran siuroe sigoe. Siuroe sigoe tamat. Buleuen Ramadhan 40 goe. Sedangkan buleuen Ramadhan 30 uroe, tapi tamat Quran 40 goe, kiban cara geubaca. Itu kealiman Imam Syafi'i. Dumnan kekuatan hafalan beliau. Itanyoe buleuen Ramadhan padub ôn. Bèk tanyong tamat ôn, bèk tanyong. Cuma tapeutamat limong lembar saja. Nyan peugah lom bak gob, "Ilôn kana nam juh." Nyan nam juh tapeugah bak ngon, puasa padub? Ka 27, ka puasa baru nam juh. 3 uroe teuk ka uroe raya. Nyan han teumé beuet lé, ka sibuk ngon kuweh supet. Ka sibuk ngon gorden. Ka sibuk ngon leumo tanyoe ureueng agam. Pajan tamat lom? Nyang keujeuet na ikheun gob, na tamat Quran buleuen Ramadhan, na tamat, tamat mat, kon tabeuet. Na tamat, na tamat mat keudroe teuh. Tabeuet tan. Imamuna Asy-Syafi'i geupeutamat Quran lam siuroe sigoe. Buleuen Ramadhan 40 goe. Kiban kealiman beliau. Imam Syafi'i pernah bertamu bak rumoh Ahmad bin Hambal. Dia bertamu rumoh Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal nyan murid Imam Syafi'i nyan. Tapi ngon murid pernah berdebat. Ahmad bin Hambal gak debat Imam Syafi'i. Tapi sama-sama mujtahid dua ke. Itulah kealiman. Maka jih tanyoe gurée kan, teukeudi na aneuk murid nyang carông bék cemburu. Karena carông nyang murid, karena takzim murid kepada guru, maka Allah geubri leubeh. Maka jih posisi tanyoe murid beugét ngon guru. Enteuk saboh saat memang guru tanyoe mantong biasa, tapi murid jih sudah luar biasa. Pakon ék sampai luar biasa? Karena muridnya selalu menjaga akhlak tata krama dengan guru. Maka jih sampai tingkat derajat melebihi guru. Ata le murid-murid bang ka carông bacut sombong. Jadi meunyoe sombong tanyoe lam dayah malém, tawoe gampông ék u. Han patéh that tanda malam nyoe lagée lôn peugah. Lam dayah nomor satu, ranking sa, juara umum, woe gampông, jak tupah peuék pageue gob. Banyak kejadian lagée nyan. Karena tanyoe angkuh sombong dengan guru. Ahmad bin Hambal, murid daripada Imam Syafi'i, beliau pernah saboh uroe geudebat hukum, geuluruskan hukum. Kheun Ahmad bin Hambal pada Imam Syafi'i, "Wahai Syekh, wahai Imam, ya, orang yang meninggalkan salat dengan sengaja maka dia kafir." Kheun Ahmad bin Hambal. Kheun Imam Syafi'i, "Tidak, tidak jadi kafir dia." Kheun Ahmad bin Hambal, "Kan ada hadisnya, orang yang meninggalkan sembahyang muta'ammidan dengan sengaja, maka dia kafir." Kheun Imam Syafi'i, "Han sampai jeuet kafir." Kheun Imam Syafi'i, "Ma meunyoe ka jeuet keu kafé, beujeuet Islam lom kiban?" Kheun Ahmad bin Hambal, "Iseumayang lom." Kheun Imam Syafi'i, "Kiban seumayang jih ka jeuet kafé?" Sabab ureuëng kafé ka na sah seumayang. Inan keuh teudiam Ahmad bin Hambal, dia ka hana peugah balé ju. Hana geulanjut lé debat. Jandum keualiman Imam Syafi'i. Meunyoe jih ka jeuet kafé, kiban cara beu-Islam? Iseumayang lom, kiban seumayang ka jeuet kafé? Berarti ka keu hanjeuet. Maka kheun Imam Syafi'i, baru jeuet keu kafé mengiktikadkan salat itu tidak wajib. Itu baru jadi kafir. Meunyoe tinggai sembahyang dengan secara malas, mazhab Syafi'i tidak jadi kafir. Cuma dia dosa besar karena meninggalkan salat tanpa uzur. Nah, meunan. Jadi Imam Syafi'i geujak meujamé bak rumoh Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal geuhai geuhôi aneuk nyang ubit. "Neuk." "Na lôn, Ayah." "Sebentar lagi tanyoe kedatangan tamu besar, Neuk. Alim beliau, syekh, Neuk, ulama besar. Beliau, Neuk, hana pajoh makanan banyak. Beliau, Neuk, hana éh malam, Neuk. Ulama besar, Neuk." Geucerita bak aneuk Ahmad bin Hambal. Jadi aneuk nyang ubit nyan nunggu kedatangan Imam Syafi'i. Jih hana teusoe-soe Imam Syafi'i. Malam trok ju. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tamong, silakan, silakan tamong." Geupeutamong lam kama lé Ahmad bin Hambal. Trok dalam. Geuéh. Aneuk nyang ubit bunoe nyang ngintip. Jak jingeuk. Teungeut. Teungeut, Imam Syafi'i lam kama teungeut. Beungoh, lheueh seumayang suboh, seuleusai zikir-zikir, pajoh makanan, geuhidangkan lé Ahmad bin Hambal. Imam Syafi'i pajoh banyak. Berlawanan kan geupeugah bunoe. Geupeugah malam hana geuéh. Tiba-tiba, teungeut. Geupeugah makanan hana le. Tiba-tiba, le. Beudôh aneuk langsong teumui ayah. "Ayah." "Nyoe, Neuk." "Ayah peugah gobnyan hana éh malam, beuklam, ngroe-ngroe teungeut. Nyan ayah peugah, gobnyan hana le makanan. Bunoe beungoh, ku le pajoh." Kheun Ahmad bin Hambal, "Neuk, tanyong keudroe, tanyong keudroe, tanyong keudroe. Teumui langsong tanyong keudroe." Beudôh aneuk ijak, "Ya Syekh, ya Imam." "Nyoe, Neuk." "Ayah peugah, Syekh hana éh malam. Lôn jak jingeuk klam teungeut." Imam Syafi'i senyum-senyum. "Neuk, ulôn éh beuklam, nyan teungoh lôn éh, Neuk, teungoh lôn karang kitab. Dari hadis innamal a'malu binniyat, ulôn keluarkan dari hadis nyan 20 boh bab, Neuk." Imam Syafi'i teungoh geukeuéh karang kitab. Itu teungoh taéh ibabah meureujoh-reujoh. Imam Syafi'i. "Neuk, nyang gata kalon beuklam lôn éh, Neuk, kon lôn éh, Neuk, nyan teungoh lôn karang kitab, Neuk. Dari hadis innamal a'malu binniyat, ulôn keluarkan hinan hukum timbul 20 hukum, Neuk." Teuma geupeugah lé ayah, "Roh hana pajoh makanan le-le, moh lôn kok lôn pajoh goh." "Neuk, makanan rumoh gata, Neuk, ayah gata ulama besar, Neuk. Jangankan makanan hareuem, meusyubhat hana geupuwoe rumoh, maka lôn pajoh le, Aneuk, karena makanan rumoh gata banyak keberkahan, Neuk, maka lôn pajoh le." Maka jih pajoh bu rumoh ulama beuleuh, tamah-tamah ju. Kaji lôn meunoe bak abana kok le pajoh. Udeueng kuseupot nyoe mandum meunoe. Mah na peugah meunoe, tamah lé. Makanya inan keuh Imamuna Asy-Syafi'i, kealiman Imam Syafi'i sangat luar biasa. Dan pernah juga bertemu Imam Syafi'i rumah Imam Malik. Trok bak rumoh Imam Malik geujak melalui gubernur. Saya pingin bertemu dengan Syekh, yaitu Imam Malik. Trok Imam Syafi'i bak rumoh Imam Malik, trok, trok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ajudan di luwa nunggu. Karena meurumpok Imam Syafi'i hana jeuet sembarangan ureueng. Karena ulama besar, hana jeuet tamong meurangkaho, pengawalan ketat. "Ada apa?" "Pingin bertemu dengan Imam Malik." "Jeuet, nunggu sebentar." Tamong ajudan, "Ya Imam, ya Syekh, ada tamu di luar." "Siapa?" "Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Pingin bertemu dengan Syekh." "Boleh. Katakan pada dia, baru bisa bertemu dengan ulôn, baca dulu kitab Al-Muwatta." Oh no tubai. Al-Muwatta karangan Imam Malik. Baru jeuet meurumpok ngon lôn, yue baca kitab Al-Muwatta ilée babeh, baru jeuet meurumpok ngon lôn. Gét, ajudan teubiet, teumui Imam Syafi'i. "Ya Syekh, ya Imam, baru bisa engkau bertemu dengan Imam Maliki, Imam Maliki nyuruh engkau membaca kitab Al-Muwatta." Kheun Imam Syafi'i, "Kitab Al-Muwatta sudah ada di dalam kepala ulôn." Gohlom geupeugah ka na lam ulée. Imam Syafi'i meunyoe geubaca kitab, payah tôb siblah. Karena meunyoe deuh blah noe, nyoe, nyoe teubaca. Itanyoe dua blah tabuka, hana tabaca-baca. Alah kiban ulée tanyoe. Imam Syafi'i meunyoe geujak bak jalan, payah neutôb punyueng, karena peue nyang geudeungoe teureukam. Itulah IQ-nya Imamuna Asy-Syafi'i. Meunyoe geujak bak jalan, payah tôb punyueng, karena peue nyang geudeungoe teureukam mandum. Itulah Imamuna Asy-Syafi'i. Kealiman beliau bukan main-main. Muridnya mujtahid mutlak, maka jangan coba-coba ngelawan beliau, bukan lawan tanyoe nyan. Maka mereka-merekalah yang membagikan bid'ah. Ada lima bid'ah wajib, yaitu Al-Qur'an, bid'ah sunat. Lagée contoh, kanto Koramil, kanto Kapolsek, kanto Gubernur, pendopo Bupati, UGD, rumoh sikula, SMP, SMA, TK, mandum bid'ah. Nyoe babah bid'ah, bid'ah, tapi sikula jak aju. Kira. Iban cara bahasa. Alian bid'ah hareuem. Peumusoh tiep lam meuseujid hareuem. Hanjeuet peumusoh tiep lam meuseujid hareuem. Bid'ah makruh dan bid'ah mubah. Maka lima terjadilah bid'ah. Maka pelaku bid'ah yang geumaksud di sinan, kullu bid'atin dhalalah, setiap bid'ah itu sesat, setiap sesat itu penghuni neraka. Bid'ah apa? Tarikatun fiddin mukhtara'atun, mengada-ngada dalam agama, itu yang penghuni neraka. Contoh, Nabi contoh salat pakai bahasa Arab. Uroe nyoe tanyoe salat pakai bahasa Aceh. Mengada-ngada bukan? Mengada-ngada dalam agama. Karena dalam agama tidak ada salat selain bahasa Arab. Dua, Nabi contoh peubuet haji di Mekah, tawafnya di samping Ka'bah. Mumpung tanyoe hana leupah keudeh kana hana péng, peugleh aju seulawah, adakala pakat ureuëng ramé-ramé tawaf bak simpang tujoh. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata. Jeuet inan tawaf? Tidak. Pakon? Mengada-ngada dalam agama. Karena yang ada tawaf cuma di samping Ka'bah. Selain itu tidak ada tawaf. Nah, makanya itulah salat subuh dua rakaat. Mumpung gohlom teungeut, seumayang lhée. Bah seumayang suboh lhée rakaat teungeut hawa aku. Mengada-ngada dalam agama. Karena dalam agama tidak ada subuh tiga rakaat, yang ada dua. Tapi bicara kunut itu ada. Mau kunut sah, tidak ada kunut sah. Yang salah tidak ada subuh. Pakai kunut pun sah, hana kunut pun sah. Yang salah hana seumayang suboh. Makanya ya lôn peugah bunoe, berarti Imamuna Asy-Syafi'i itulah ulama besar. Azan juga sama. Azan Jumat masa Nabi satu kali, masa Abu Bakar satu kali, masa Saidina Umar satu kali. Falamma kana Utsman, masa Saidina Utsman dua kali. Nyang muazan Jumat satu kali sah, nyang azan dua kali pun sah, nyang salah hana Jumat. Ureuëng inong hana wajéb Jumat, teukeudi neujak sah. Dan hana payah seumayang luho lé kali Jumat. Neu lakoe hana geujak, neutuka jak ju keudeh. Neupeugah bak lakoe nyoe pat daster neusok keudroe neuh. Ilôn keuneuk jak Jumat. Pakon meunan ku-eu cah hantom neujak lé. Memang lôn keuneuk jeuet keu inong. Makanya ureuëng inong tidak wajib Jumat, tapi teukeudi geujak sah. Ureuëng agam lhée goe tinggai Jumat meuturot-turot, geucab munafék lam até. Geucab munafék lam até. Makanya setiap kebaikan lakukanlah. Nyoe malam nyoe tanyoe taduek dalam dayah. Dayah itu sudut daripada masjid. Karena masa Nabi tidak ada dayah. Peubuet keunoe lam dayah. Tanyoe jak u dayah, melainkan tajak belajar ilmu fardhu ain. Ilmu fardhu ain padum boh? Padum boh? Nabi saboh uroe neuduek lam masjid deungon para sahabat. Teungoh neuduek-duek, tiba-tiba muncul sidroe ureuëng ôk sangat leubat itam bajée putéh. Neutamong neuduek dikeue Nabi meupok-pok teuôt, meukeue-keue. Kon geuduek mantong, nyan sahabat lam masjid takjub. Soe nyoe hana meusoe lom? Kheun gobnyan, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun iman. Nabi geujaweueb, "Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar." Ureuëng nyan geujaweueb, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Sahabat heran, hireuen soe nyoe, ya, ditanyong peugah beutôi. Geutanyong keudua, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun Islam. Nabi jaweueb, "Nyang geukheun Islam mengucap dua kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji. Manistata'a ilaihis sabila, bagi ureuëng nyang mampu." Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, benar engkau, benar engkau." Geutanyong keu lhée, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan. Nabi jaweueb, "Nyang geukheun ihsan an ta'budallah ka'annaka tara, fa illam takun tara fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Geujaweueb di gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau." Tiga kali geutanyong, tiga kali geupeugah beutôi. Sahabat hana geuturi soe nyan. Geutanyong keupeuet, "Ya Muhammad, matas sa'ah, kapan kiamat?" Bak geutanyong kapan kiamat bak Nabi, geujaweueb lé Nabi, "Ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue daripada ureuëng nyang jaweueb." Sinan kheueh sahabat baru paham bahwa nyang teumanyong dikeue Nabi adalah malaikat Jibril alaihissalam. Geuduek meukeue-keue. Maka dari duek nyan kheueh paham tanyoe para murid, meunyoe beuet ngon gurée beumeukeue-keue nyak bagaih meudapat ilmu. Itanyoe watée beuet mita taméh seutôt musom. Asai ka ék beuet seutôt sagoe meulasah. Keu lom bék deuh-deuh that hai. Meukeue-keue leubeh cepat dapat memahami ilmu. Karena Jibril geuduek meukeue-keue ngon Nabi. Maka tiga pertanyaan. Ada geutanyong, "Matas sa'ah, kapan kiamat?" Nabi jaweueb, "Ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue pada ureuëng jaweueb." Maka Nabi hana geupeugah pajan kiamat. Nyang na Nabi sebut tanda-tanda kiamat. Teukeudi na ureuëng jak tuléh-tuléh kiamat, nyan kon hadis ijtihadiyah. Ha, geutuléh kiamat, geupeugah kiamat 2018. Hana jadeh, piseuk 2019. Hana jadeh piseuk lom, bak piseuk-piseuk kiamat droe. Kiamat hana soe tujan. Karena nyan kuasa Allah. Cuma nyang na geupeugah terjadi kiamat pada hari Jumat, dakala malam Jumat. Makanya setiap itamong Jumat, makhluk-makhluk selain manusia takot. Ék kiamat malam nyoe, ék kiamat malam nyoe, ék kiamat malam nyoe. Ya, sa jadi kiamat Jumat. Maka tanyoe ureuëng agam uroe Jumat jak Jumat. Teukeudi kiamat lam meuseujid. Nyoe paih kiamat teungoh paplueng tabunggah gob. Kok yo tian? Makanya jak Jumat. Alèh nyan geutanyong tiga pertanyaan. Jibril neutanyong iman. Jibril neutanyong Islam. Jibril neutanyong ihsan. Tiga pertanyaan di sinan keuh menunjuki bahwa wajéb meurunoe ileumèe di dalam dunia tiga ilmu. Malaikat tanyong iman, itu menandakan wajéb belajar ilmu tauhid. Malaikat tanyong Islam, wajéb meurunoe ileumèe fikah. Malaikat tanyong ihsan, wajéb meurunoe ileumèe tasawuf. Tiga. Pane bunoe tiga? Dari sumber jih, dari malaikat geuteumanyong bak Rasulullah. Inan keuh sumber hukum tiga. Maka malam nyoe tanyoe uroe-uroe jak mita ileumèe keunoe. Peue ileumèe tamita? Tauhid, fikah, tasawuf. Na neubeuet tauhid, mak? Na, alhamdulillah. Sifeuet 20 na neumeurunoe? Na, sifeuet 20 padum boh? Padum boh? Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Kiban makna? Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Yang hidup geukheun nyang wajéb, nyang tiada mati geukheun mustahil. Nyang wajéb bak Allah padum? 20. Nyang mustahil bak Allah padum? 20. Nyang harus bak Allah padum? Saboh. Jumlah 41. Wajéb bak Nabi padum? Peuet. Mustahil bak Nabi padum? Peuet. Harus bak Nabi padum? Saboh. Jumlah sikureueng. 41 tamah sikureueng padum? 50. Geukheun akaid iman. Angka limong teukumpul bak tasyahud. Aho ya. Maka meurunoe sifeuet 20. Sifeuet 20. Pertama, wujud. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Ha, nyan sifeuet 20. Allah itu ada. Adanya Allah tidak dikarena-karena. Allah cit kalam kana, hana idahului lé hana. Maka jih geukheun makam muraqabah. Tanyoe seulalu geudeungoe lé Allah, geuteupeue lé Allah. Na murit lam dayah, geuhôi lé gurée, "Neuk, nyang bilék-bilék teubiet mandum." Teubiet. "Kumpol mandum." Kumpol. Nyoe jakrong kai buliek-buliek lagée ban Vespa. Dong ikeue teungku. "Teungku, hai kamoe." "Ya, neuk, ya, dang ilée, dang, dang." Lheueh dong murit mandum droe, teungku bagi cicém. Saboh-saboh murapati. Lheueh jok murapati saboh-saboh, teungku bagi sikin saboh-saboh. "Teungku, keupeue nyoe cicém ngon sikin?" "Sinyak yak sie siat bak teumpat nyang hana ureuëng kalon. Meunyoe sinyak teumpat itu pat teumpat hana ureuëng kalon, disinan disie, watée woe keunoe dayah, lôn bi hadiah meuleubihi lagée gata lakée. Tapi deungon catatan, sie bak teumpat nyang hana ureuëng kalon. Dan bék peungét-peungét lôn." "Oh, jeuet. Nyang ka jeuet nyan, ilôn kutupat sie." Beudôh murit, cok cicém, cok sikin, plueng lam uteuen. Nyang sidroe sie cicém ilikot utom kaya raya. Ieu hana ureuëng sie ju. Nyang sidroe itamong lam terowongan, ieu hana ureuëng sie ju. Nyang sidroe ék cong kayée, ieu ngon hana ieu bateuh sie ju. Nyang sidroe tamong-tamong dalam utôm, ho-ho ilok, mandum iteumé sie. Nyang sidroe murib hana sie. Eh, mak-mak jipo-po wajak droe. Keulengan ka peue lom hana kasih. Hana teupat sie lôn. Hai ubinoe glé hana ka teupat sie. Hana teupat sie lôn. Keulengan ka peuneumon that manyak sakét na teuboh. Ubinoe glé hana teupat sie. Keunoe jak. Nah, ha, sie likot lôn hana ku-eu kah. Ai lôn. Ai lôn. Ai, akan na lôb. Ilôn inan meunoe kusie hana ureueng na lôb. Ai lôn. Peue nyan, eh? Oh, lam lôn jak na nyang kalon lôn. Hai bangai hana ureueng eu inoe. Ai lôn. Keulengan bai na keudeh, manyak bangai. Na manyak idiot, piak si diciem bak jih. Iji papa, keubiet na isi ya. Watée ka woe-woe mandum u dayah, trok u dayah dong lom. Ikeu teungku. Teungku tanyong sidroe-droe, "Kah neuk pat kasih?" "Lôn teungku." Nikira aju, ayu kira teungku lé. "Lôn teungku, lôn sie teungku, lam utông kaya ku lom teungku, hana ureueng teungku." "Hana ureueng neuk?" "Hana teungku." "Sumpah lillah bucong teungku." Mucong lom. "Kah neuk nyang keudua pat?" "Lôn teungku, cong kaya ku teungku. Awak nyoe hana iwoe teuh teungku, usie aju teungku." "Eh, kah neuk pat kasih?" "Lôn teungku, lam terowongan ku lôn teungku, ku seupôt teungku. Nyan tara kusie ka rata sie lagi teungku." Mandum jawaban na jawaban. Trok bak nyang terakhir ka ipo-po lom jaroe. "Eh, kah nyak pakah na kasih?" "Lôn hana teupat sie teungku." "Pakah na kasih neuk?" "Hana teupat sie teungku. Oh, lôn jak meunoe hana teumpat." "Teungku, ban patéh, ipeungeut." Ipeukaru lé ngon. "Nyan teungku, neumanyak sakét teungku." "Pakon neuk, pakon kah hana kasih?" "Bunoe, teungku peugah, yue sie cicém bak teumpat nyang hana ureueng kalon. Dan han bi peungeut-peungeut teungku. Lôn ho nyang lôn jak na nyang kalon lôn. Lôn tamong lam terowongan, lam terowongan na nyang kalon lôn. Lôn tamong lam peuti busoe, lam peuti busoe na nyang kalon lôn. Ho-ho lam lôn jak na nyang kalon lôn. U langét lôn ék, u langét na nyang kalon lôn. Ho lam lôn lôb hana teumpat bagi lôn untuk lôn sie teungku." "Pakon, soe kalon neuk?" "Lôn neukalon lé Allah, lôn neuteupeue lé Allah, dan lôn neudeungoe lé Allah. Maki bagi lôn hana teumpat teungku. Memang lôn neumanyak bangai, neumanyak sakét, pat nyang carông-carông." Nyoe pat cicém, nyoe pat sikin, teungku jok bak awak carông, lôn neumanyak bangai. Lôn jak tamong bilék. Assalamualaikum teungku. Geubeudôh teungku geumat ulée murit nyan saboh. Nyoe nyang murit saboh, nyang laén keubeue mandum. Rupanya murit nyan jipeudong droe bak makam muraqabah. Maknanya tanyoe seulalu geuawasi lé Allah, geudeungoe, geuteupeue dan geukalon. Makanya nyang keunyan peureulée meunoe iéleumé tauhid, mangat taturi Allah. Allah itu Khalik, geutanyoe makhluk. Jangan disamakan Allah dengan makhluk. Allah ka lheueh geubatasi droe deungon surat Al-Ikhlas. Ci baca surat Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ayat nyan, ayat nyan. Nabi neudong, tiba-tiba trok Yahudi, "Ya Muhammad, bagaimana Tuhan engkau?" Nabi terdiam, Nabi. Tiba-tiba trok ju Jibril, "Ya Muhammad, qul huwallahu ahad." Katakanlah, hai Muhammad, Allah itu Esa. Allahus Samad, Allah tempat berminta. Lam yalid, tidak beranak. Walam yulad, tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada yang sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama dengan Allah. Dari awai ayat Allah geubatasi droe geuh, bak akhé ayat geubatasi droe bahwa Allah itu Esa, Esa pada zat, Esa pada sifat, Esa pada af'al. Maka jih nan qul huwallahu ahad, pakon han wahid. Peujeuet han wahidun, peujeuet ahadun. Meunyoe wahidun na isna, wahidun sa, tu isnani du, salasatun ti. Meunyoe ahadun? Meunyoe ahadun esa, hana dua. Meunyoe wahidun na dua. Maka jeuet na qul huwallahu ahad. Allah itu esa, esa pada zat, esa pada sifat, esa pada af'al. Allahus Samad, Allah teumpat berminta. Seulama na HP-HP, mandum berminta, keuluh keusah peugah bak HP. Dia sakét ulée tuléh bak Facebook. Adakala tuléh bak status, "Lôn sakét ulée." Ibalah lé ngon jép ubat. Lôn udeb lôn meulayang-layang lagée gapeuh angén ba. Keu lé ngon karah gapeuh bék meulayang-layang lé. Lôn keumeung tanyong, seulama na HP keuluh keusah pat neupeugah? Bak HP kan? Nyang ka jeuet status dia ada baca, yo, yo tu. Hidupku ini, ya hidupku ini. Aduh, peuteupeu bak status tu, man. Padahai keuluh keusah peugah bak duek lam saya, "Ya Allah. Sakét ulée, ya Allah. Ya Allah." Klik sabe-sabe. Peugah bak Allah. Ci peugah bak Allah teungoh malam. Ru ie mata. Leubeh-leubeh lé seumayang tahajud. Peugah bak Allah keuluh keusah. "Ya Allah, kutrek hawa kumoto, ya Allah. Neubi, ya Allah, moto saboh, ya Allah." Sabe-sabe tameudoa. Paih jak khauri singoh, ipeuék ju moto lé gob. Pak moto. Geubi lé Allah. Hana geubi awai, geubi bak akhé. Nyang moto teutap meurumpok ék. Meurumpok ék. Hana meuteumé ék moto itam, meuteumé ék moto ambulan. Cit meulakée. Teutap meurumpok moto. Bak Allah peugah, "Ya Allah, neusayang keu lôn, ya Allah. Neupeutroh lôn, ya Allah, bak Ka'bah, ya Allah. Neupeutroh lôn Madinah, ya Allah. Rindu that lôn jak u Madinah, ya Allah." Tanyoe ureuëng keureuja moh gob, rumoh ureuëng kaya, buet seumeurah. Geukheun lé ureuëng kaya, "Umi, Umi pet mata," nyan geukheun lé peurumoh ureuëng kaya. "Siminét Umi bleuet aju." Paih neubleuet timang, Umi beurangkat umrah. Alhamdulillah, ya Allah. Ingat doa malam barosa. Bak soe neupeugah bak Allah? Nyoe teuh ureuëng peugah, "Umi jak umrah," duek-duek tanyoe pané leupah. Mumpung. Duek-duek tanyoe nam sasa leupah umrah. Nyang leupah umrah ka sampai rumoh ureuëng kaya. Meunyoe bagi Allah tidak ada yang mustahil. Bak ujong surat Yasin peue meutuléh? "Iza aradallah ayyaqula lahu kun." Meunyoe bagi Allah tidak ada yang mustahil. Malam nyoe beurangkat, malam nyoe leupah. Lagée mak meuseukut treb ka hawa na dek kak nah. Hana rumpok-rumpok pajoh lom. Keurinduan ka dek kak nah, hana rumpok-rumpok pajoh. Kana jauh payah jak bloe meureudu. Tapi bak mak jak ubak mon, lhée peue entah jak bak mon keupeurluan, meusireuk gluwoe pap, uduh. Meusak keu ieng. Icok lé suami, ipeuduek lam grek. Grek tulak-tulak anuan. Ha sabab meunyoe ibeuet langsong hai. Icok lé lakoe ipeuduek, imé hôi moto, peuék lam moto mé rumoh sakét. Trok rumoh sakét kheun lé dokto, "Ibu, ini tulang bu dah retak, kita operasi ya." Göt, operasi. Ka keuh payah opname 2 malam. Sampéng teutangga jeungeuk-jeungeuk, "Ya Allah, ho, lé hana deuh-deuh gobnyan biasa sering sampoe-sampoe broh." Geutanyong, "Peue po ho, barosa ka ipeuék moto, kon lam moto ambulan gisa keunoe?" "Peue jeuet, reubah bak mon." "Uku, ya Allah." Suami droeneuh woe dari Medan. "Pat neuh, teungoh lôn woe. Neutron imeureudu neubloe dek kak nah saboh lôn jak rumoh sakét neumalam." Bloe dek kak nah lakoe, puwoe keunoe rumoh, seupôt trok malam lheueh seumayang maghrib, beudôh beurangkat ngon suami bak miwa sakét. Trok rumoh sakét, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ku ya Allah, biet ka hana deuh-deuh reubah lôn mak mon." "Oh, nyoe pakon?" "Ngon operasi, reutak tuleueng." Oh, mudah-mudahan cepat sembuh ya. Insya Allah. Nyoe pat na lôn mé kuweh bacut nyoe. Adé ka na. Alhamdulillah, até ku, ya Allah, kok trép keu hawa ku. Peue lôn cang meubacut, jeuet hai kacang aju geucang lé ureuëng ba na leupah meusikhang pluek bingkang. Sikhang pluek bingkang. Lôn meutanyong, jadi Allah cara geuneuk bi adé Kanah keu tanyoe deungon cara peue? Cara rubah awak mon. Nyoe kan? Makanya, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah menciptakan kamu dan barang yang kamu perbuat. Hana lam donya nyoe nyang hana rôh buet Allah, hana. Mandum buet Allah. Maka bagi Allah tidak ada yang mustahil. Meunyoe Allah malam nyoe geudeuk bi malém, malam nyoe tumboh malém. Tapi hana geubi lé, geuteupeue. Meunyoe lôn bi malém ka sombong. Maksud na murit lam dayah nyoe langsung geubi malém, kadang sombong. Lam ileumèe Allah geuteupeue, ka hana lôn bi lé. Nyoe kubi malém teuk a-a bana hana yum lé bak kah. Nyoe seulama bangai makasih sabé yum gurèe bak kah. Nyoe cit meunyoe lôn bi malém, malam nyoe meunyoe lôn bi sah, tapi hana lôn bi lé. Man pajan cit neubi Allah preh lé. Preh lé. Sampai maté hana geubi-bi. Kenapa kon? Allah geuteupeue meunyoe lôn bi, kah sombong. Meunan cit mak, pakon hana geubi moto, pakon hana geubi Honda. Neulakèe sabé-sabé. Ya Allah, neubi bi kupeugah rumoh, ya Allah. Tapi sabé neuklik, tapi hana geubi-bi. Sampai rumoh, raya aju ipeugöt. Ya Allah, jih peugah aju lôn nyang lakèe nan bibi. Kamoe nampu. Padahai Allah hana geubi rumoh, hana geubi moto, hana geubi Honda, hana geubi péng. Allah geusayang geutanyoe uroe kiamat bèk trép that hisab. Mak na péng, lôn na péng, lôn meuribèe péng, mak na péng, ayah na péng, wardoh. Ci tamong supermarket sama-sama dua teuh. Lôn meuribèe péng. Tamong ju keu lôn bak pluek éh. Bak éh wos. Lôn puka tutôk lôn cok ju. Sineuk. Jak bak kasir. Awak kasir, tit. Meuribèe. Cok péng meuribèe teubiet ju lôn. Droeneuh wardoh. Cok raga saboh meuwét-wét lam keudè. Rinso. Beudak. Boh lam raga. Nyan cok raga dua boh raga beudôh. Ha. Nyan bak kasir. Tit. Tit. Nunggu. Nunggu peue? Nunggu ikira barang. Lama apa hana? Lama. Neukheun, "Kabeh, saboh raga teuk, Kak." Lôn, wah, seumeuta tuho tali. Lôn tanyong, soe trép dua teuk bak kasir? Trép droeneuh kan? Peujeuet trép. Le that meurusan ngon beulanja. Lôn hana trép, kana sineuk sagai. Maka makin le harta, makin lama dihisab, tidak bisa berjalan. Tanyoe geupeuriksa ilée. Peulom harta cit dua goe tanyoe. Pat kacok, ho kaba. Kabeh teuh. Jaweueb. Han glah, han glah teuh. Na ureuëng, na aneuk saboh that tari aneuk, ninggai. Padahai aneuk gadih nyan cit reuncana ureuëng kaya nyan keuneuk khauri, khauri, khauri beumeulimpah, beuruwah, gét that. Gohlom geuteumé peukawen meuninggai. Kana sidroe ureuëng syiek keurinduan keu aneuk, geulantoe péng geukhauri, pesta geupabéh untuk khauri meuninggai. Jadi, jicok aneuk teumanoe peugafan, seumbahyang, tanom. Jadi, hawa geuh nyan beudam kubu. Geu-eu teuk ureuëng lam gampông. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban, Wan Haji?" "Neutem jaga kubu aneuk lôn." Udah jeuet, Wan Haji. "Pakon?" "Bék, Wan Haji. Yo, roku." Lagée beudôh lam kubu, han teumé cok péng teuk. "Keu meunyoe neutem jaga kubu aneuk lôn, lôn bi péng keu droeneuh siteungoh keukayaan lôn. Meunyoe kaya lôn 1 miliar, lôn bi keu droeneuh siteungoh miliar. Neutem, sayang that lôn keu aneuk." "Bék, Wan Haji, bék. Na eu walém dong, Wan Haji." Geujak lom bak keudè, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban, Wan Haji?" "Neutem jaga kubu aneuk lôn, lôn bi péng." "Pat kubu, Wan Haji?" Dalam kuburan. Bèk, Pak Haji. Takheun i muthu sagoe nyoe, i muthu sagoe jih, hana meugeue silop, Pak Haji. Soe-soe nyang geu-eu han tem. Meurumpok lé, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neutem dong kubu sinyak lôn?" "Ngon soe, Pak Haji?" "Hai sidroe." "Bèk, Pak Haji." Soe-soe nyang teupakai tem. Rumpok dia. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geu-eu ureueng gasien. "Kiban, Pak Haji? Neutem dong kubu sinyak lôn?" Teuingat geuh nyan nyoe buet takoh-koh kayèe. Man takoh-koh kayèe padub rumpok péng mangka bacut agai. Nyoe neutem dong, lôn bi keukayaan lôn siteungoh keu droeneuh. Meunyoe kaya lôn 1 miliar, siteungoh miliar lôn jok keu droeneuh. Meunyoe kaya lôn 100 juta, 50 juta lôn jok keu droeneuh. Beuneutem Teungku, ka padum droe lôn yue meusaboh hai tem, beuneutem Teungku. Teuingat geuh alah takoh-koh kayèe péng hana meudum, tadom nyoe ka meudum laju. Boh ka jeuet, ka jeuet lôn dom. Geuseuôt Pak Haji, meunyoe neutem, tapi bèk jak teuh. Pat cit? Lôn kuhuruek sampéng jih dak. Oh ma hana deh. Nyang musoh ha teumé teubiet. Kon neutem ju, lôn tamah bacut teuk enteuk meunyoe neutem. Sayang lôn that aneuk lôn bèk jak teuh. Meunyoe awak laén biasa idom kubu jak teuh, nyoe aneuk lôn dalam. Hana peue-peue Teungku, neutem laju sabab toe ngon rumoh, teukeudi musoh enteuk uplueng lôn enteuk. Geupike-pike, "Oh, ka jeuet keudeh." Ka keuh, kueh teuk saboh teuk, peutamong nyang dalam. Ha, geuéh dalam nyoe, bak kubu sampéng. Paih malam, troh ju ureueng. Kon bak manyèt geuteumanyong bak nyan, bak nyan geuteumanyong. Teungoh geuéh lam kubu. Igoe nyan watèe geutamong lam kubu lam uruek nyan na geupeutamong kapak galang. Nyoe kamoe kheun baji galang, kapak. Geutanyong, "Nyoe saboh?" "Ata lôn." "Pane péng kabloe?" "Ata lôn mita." "Pat kamita?" "Ata lôn mita." "Pat kamita?" "Pokok jih ata lôn mita." "Watèe kamita péng kabloe kalang nyoe na meucupet ulèe gob?" "Hana deungoe ulèe." "Watèe kabloe galang nyoe na meuseupet gob, kiban cara kamita péng na milanya gob?" "Hana ulèe." Nyang geutanyong-tanyong sabe-sabe, na glah-glah bak galang nyan mantong kan. "Watèe kasah galang pane batèe?" "Batèe droe ku." "Pane péng kabloe batèe?" "Hana deungoe ulèe." "Kabloe batèe sapoe péng?" "Péng lôn." "Soe jok?" "Hana kutusoe lé." Hana glah-glah galang nyan. Hai geujaweueb lé, geuklik, geuplueng ju. Kheun ureueng rumoh, "Keupeue neuplueng?" "Neudom keudroeneuh." "Peue jeuet, peue jeuet?" "Bak lôn ka teumanyong." "Peue tanyong?" "Roh lôn tamong galang u dalam, ka tanyong pane péng kubloe, pane nyoe, pane, pane kuteupat lé lôn tuho dalé péng nyan." Nyoe geutanyong bah galang saboh teuk. Na taloe sikrek teuk, geutanyong bah taloe, pajan tajaweueb lom nyan? Nyoe hana jeuet tajaweueb ngon taloe nyan geuikat lam kubu teuk. Man kiban aneuk lôn hana dom lé, nyang ka kudong preh, hana payah bayeue. Oh, buet nyan, nyang ka na mantong hai tajaweueb. Hana geutem lé. Nyan, igoe nyan cuma galang geutanyoe han glah geuh. Nyan sipeue tok. Ha, deungon maté tanyoe teungoh. Pane bros. Pane jilbab. Pane plafon. Pane lot, pane busoe, pane batée. Pane kipah angén, pane keramik. Pane pageue, pane busoe. Jaweueb tu. Maka jih mangat taduek rumoh bantuan. Pane rumoh bantuan. Busoe gob jok. Seumén gob jok. Ya kan? Mandum gob jok. Teuma rumoh gai singét. Awak mat tinder. Anggaran 80, 40 peue, geujak singét rumoh. Nyang mat tinder nyan geuhôi. Pandum anggaran 80 juta, ka peugöt 40. 40 teuk, lagèe biasa. Cuti-cuti nyang peucut sapo awak rayeuk. Grek lam rab padum boh, lhèe boh. Kabloe, dua. Saboh teuk, ngon boh lôn tulak lam neuraka. Nyang mamat tinder dong beugöng. Keujeuet keumah teuteungoh. Makanya uroe kiamat, "Latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Ubena nikmat geusoal keumbali. Man soe gét geubi gasien ngon kayah? Malam nyoe. Singoh langsong aju. Keujeuet meunyoe iduek peunyakét kuéh ngon angkuh, cukôp hék tapeuubat. Kuéh leubeh gob beunci. Angkuh leubeh droe ék eu gob. Ci peugadôh nyan dua boh kok gob udeb. Nyoe kuéh ureuëng malem gob, beungéh, kaya gob, ica, hana umpu, ék asam lambung sabe. Bah meunan keudéh, nyang bi malem soe? Allah. Nyang bi carông soe? Allah. Nyang bi kaya soe? Allah. Mandum Allah nyang bi peurusan. Nyoe hana umpu, gob bloe kulkas, tanyong bup-bup jantong. Gob peugöt rumoh, tanyong ék-ék kolesterol. Gob bloe moto, ka meutamah aju-aju asam urat. Gob peugöt rumoh, hana beudôh lé nyoe. Itu nyang peujeuet hana deuh-deuh lé, bak kupike-pike keu jih, ka ék asam lambung lom. Ipeugah lé dokto komplikasi peunyakét. Peujeuet komplikasi, sipeue-peue ipuwoe, sipeue ék peunyakét lom. Ipuwoe kulkas, ék asam lambung, ipeugöt rumoh, tamah kolesterol. Nyang baroesa ipuwoe Alphard, ka keunong jantong lom. Ho siuroe hom tamah peunyakét. Nyan peunyakét kuéh kheun. Nyang saboh teuk angkuh, asa ka leubeh droe hana yum gob. Gob hana yum, mangka malem tanyoe gob-gob hana eu lé. Tu teungku laén ngon iku mata. Ha, nai teungku Jawoe, teungku Jawoe. Sabab nyan teungku Arab. 5 tambah 5 padum? 10. 6 tambah 4? 10. 7 tambah 3? 10. 8 tambah 2? Cara tamah beda hasil. Ummi carông Quran peunoh Quran, teungku carông dalaé peunoh dalaé, teungku carông rukon peunoh rukon, teungku carông tajwid peunoh tajwid, teungku carông kitab Arab peunoh kitab Arab, teungku carông Jawoe peunoh Jawoe. Tujuan sama, cara beda. Nyang tapaké keupeue? Nyoe saka leubeh ka hana yum gob. Na nek geujak u blang. Di sampéng blang gobnyan na teungku. Teungku nyan geujak u blang cit nyan, geupeungaja krong, geusok kupiah, u blang ngaja krong geujak. Ka deuh geujak u blang. Tiep-tiep beungoh geujak u blang teungku nyan. Di nek bunoe, igobnyan geu-eu teungku jak sabe-sabe u blang. Kok seunang geu-eu di teungku. Geumé lé apam. Geumé timphan keu teungku. Geumé lé timphan balon keu teungku. Bak saboh uroe ka geubak duek-duek dateueng roh geukheun lé nek nyan. "Teungku." "Peue, Nek?" "Seubeunarnya lôn galak lôn goron." Ka göt tanyoe. Ih, teungku nyan ka keuneuk göt tanyoe, peue kai nek nyoe. "Bèk ilèe yo na, Teungku. Seubeunarnya, Teungku, lôn galak lôn keudroe kon galak lôn miliki, Teungku." Rupanya nek nyan legend awai. "Lôn, Teungku, lôn kalon keuadaan droeneuh jak u blang, ateueng gob kali peuék hana bloh ata ateueng abèe reuloh ateueng gob. Kok muphom droeneuh lam blang neutreun. Alèh nyan, dan neujak u blang hana neumé cangkôi. Sabé parang neumé neupinah bulèe-bulèe ateueng, hana tak blang gob. Tapi awak laén, Teungku, cangkôi cap buya iba, maka jiikap ateueng gob bibit raya, Teungku. Tapi droeneuh, Teungku, hana akai meunan. Ilôn kupeurati akai droeneuh. Alèh nyan, Teungku, watèe ka trok watèe luhô neuwoe ju nak seumayang. Meunyoe hana neuwoe, biasa na neumé meusalan seumayang ateueh-ateueh rangkang. Ilôn ho siuroe ho kukalon keu droeneuh, ho siuroe ho rindu lôn." Bèk macam-macam nek, macam-macam. Teuingat lôn keu droeneuh. Jadi, Teungku, kan, yang sebenarnya lôn nak cucok lôn, Teungku, ka lheueh meunikah inoe dalam keadaan mengandung di. Insya Allah nyoe karab lahé cucok lôn, Teungku peucicap singoh cucok lôn meunyoe iturot Teungku. Bèk bak lôn mi, lôn kubeuek barô glah imong mi, lôn barô jak nah taman, bèk bak lôn. Oh, lôn hana kutu'oh jak nah ilôn. Ilôn nyang kutu'oh droen Teungku. Ilôn ka oi lôn, nyan Teungku beudicap cucok lôn siat singoh. Bèk bak lôn, oh. Meunyoe hana neutém singoh kualakèe droeneuh. Oh, nyan bèk macam-macam. Ngancam pula nèk nyan. Rupanya di nèk nyan beutôi-beutôi ka oi keuh. Paih lahé cucoe, geuundang aju ureuëng mandum. Ubena pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balai-balai pengajian, nyang meurida, nyang hana rida, nyang meujanggok, nyang hana janggok, undang mandum. Ureuëng galak keu teungku nèk nyan. Uroe khauri undang mandum. Rupanya teungku nyang blang bunoe pih geuundang. Ya, nyan jika khususan na. Sabab geuh nyang peureulée. Troh teungku nyan u rumoh geuh nyan cit ubeut sidroe geuh. Geubeudôh nèk nyan geupeuteubiet ju tabak talam. Lam talam nyan ié man zam-zam, boh kayée kan, hai alat-alat untuk peuticap aneuk miet. Boh kurma, geupeuteubiet ju lam kama, geubeuet, geupeuduek ikeue teungku nyan. Geucok bayi laén geujok ju. Nyang ban teungku janji lam blang. Ku, ya Allah, mi bék bak lôn, mi bék bak lôn, bék bak lôn, umi bék. Ilôn umi barô lôn beuet glah imong, barô yana tamat nyoe barô keuneuk ék mahli, umi. Barô lôn baca khutbah mahli, umi. Di ureuëng laén khutbah Jumaat kali ék, umi. Bék bak lôn. Hom ilôn hana tuoh teungku, ilôn ka oi ngon droeneuh. Nyan ci inan na ci kalon teungku-teungku laén ci kalon até. Na imaén até teuh. Meuseu lôn nyang duek, geuyue peucicak bak awak laén kiban até lôn. Nyan meunyoe imaén até, berarti lôn hana jeulaih ureuëng. Wah, puh lôn kadang lôn beuet ka glah 17, lôn seumeubeuet dayah kadang ubé raya, santri lôn ribuan, jutaan santri, tapi watée iduek tabak ikeue teungku beuet kai lôn. Keupeue keudeh? Nyang peue neumanyak mit boroi dan nan? Nyang meurasa ureuëng beuet nan. Peue ka di umi, ha? Nyang teunyong bak gob. Kai meu'en lôn nyoe, nyang kai ék nyan. Ék ju, ék teungku laén pih lagée nyan. Nyang ka meunoe ju kadang-kadang ka meu'en kalon iku mata. Hana peue-peue haba lé ngon teungku peuticap nyan. Meuteu'oh peubuet keudeh pluek peuticap. Nyang keunan taneuk tes tanyoe teungku, tanyoe gurée, cit tes até nan. Tapi meunyoe tanyoe ureuëng gleh até, langsong aju langsong. Teungku, teungku peuticap aju, peuticap aju. Karena po rumoh keurinduan keu teungku, sama cit. Teungku peuticap jaroe cit tamoe labah sinyak, adak lôn jaroe cit. Ha mungken kamoe jaroe teungku na aki, ha mungken. Teungku peuticap aju, teungku peuticap aju. Teungku peuticap aju. Meunyoe teungku kadang teuk neuk baca doa, kadang teuk beuet teungku baca, jeuet kamoe baca. Nyan, nyan lagak that. Nyoe hana, lheueh peuticap nyan hana peugah balé. Aku meunoe ju. Boh iték han geubeuet lé ukeue nyan. Bu beujôh-beujôh ju, peugah haba hana peugah balé. Abéh beujôh bu rhah jaroe ju, lakée idin beudôh, peudeh honda woe ju. Ha, neugatéh. Nyoe lôn tanyong bak droe, na fungsi tanyoe iéleumé lheueh? Nyang keujeuet awai meurunoe adab ilée deungon meurunoe iéleumé. Keupeue teuma iéleumé lé adab tan? Nyan putra tanyoe ka tapeugét droe teuinang. Gara-gara plôk peuticap ka meupiké hana mampu. Kiban cit, pajoh ju bu inan sama-sama meukhém-khém maju, tapi umi bunoe na geuseudia amplop. Sabab teungku geuundang 20 droe, 20 boh amplop. Nyan lé geujok lé khauri geupeureuga amplop sapo-sapo. Tanyoe sigohlom ék honda, ék moto, plôh amplop ilée. 150. Tanyong bangon, droe padub? 200. Droeneuh? 200. Droeneuh? 200. 200 mandum nyoe. Droeneuh? 200. 200 mandum? 200. 30 nyoe. Nyang gisa lom bak nek. Assalamualaikum, Nek. Kiban, Ngku? Masalah plôk peuticap jeuet bak sidroe ureuëng meunyoe amplop beusama umi. Ka nyan teungku ulôn teungku cit, nyoe 200 lôn 200 cit. Meunyoe plôk peuticap jeuet bak nyan. Nyan nyang lagak that. Nyoe gara-gara plôk peuticap saleuem-saleuem hana beuet lé tameurumpok bak jalan. Nyang peujeuet hana saleuem gara-gara plôk peuticap. Gét ureuëng nyan? Hana gét. Maka jih beulajar akhlak ilée, belum beulajar ilmu. Nyan meunan. Boh ka ilée mak. Jadi, tanyoe meurunoe iéleumé tauhid mangat taturi Allah, bék rumoh peugah Allah langét. Teungku peujeuet tameudoa jaroe u langét. Rahmat di langét, wahyu di langét, beureukat di langét, maka meunoe, meunoe, meunoe. Meunyoe wahyu di bumoe, beureukat di bumoe, meunoe, meunoe, meunoe. Nyoe idéh mandum meunoe. Geujeuet beuet jaroe meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet. Meunyoe ka meunoe ka brat peureulée. Ha ka meunoe. Jeuet. Seuôt amin. Amin sigoe seuôt peuet droe malaikat. Amin. Peuet droe. Amin. Lapan droe. Makin le, makin le malaikat. Malaikat geubaca doa, geulakée amphon, keu ureuëng baca-baca amin. Kok göt, kok göt that-that. Amin-amin keudroe teuh. Makanya ureuëng baca doa amin beurôh baca bék meungom-ngom. Nyoe doa pih meungom-ngom ujong. Karina. Sorina. Kurupuana. Kurupuk ibaca. Kok yo teuh doa meunan? Karidin. Betadin. Peue amin betadin baca. Keujeuet ladôm geubalek. Wa na'u hurufan tajurru isman faqa wa qasam wa qasam taqasam ala raqabu wa dakhala. Amin. Na bana nyang peujeuet kawa mé dalam nyan. Di ureuëng gampông hana geupeusimak-simak. Amin. Geuklik lom. Huruf peunasab isim. Ureuëng gampông, amin. Na nyang beuet lam kuang, peujeuet ka huruf peunasab isim dalam. Maka, nyan doa-doa kamilin. Mak na aneuëk inoe dayah? Seunang na aneuëk dayah. Nyan buleuen puasa ureuëng nyang baca doa teuh. Nyan nyang baca-baca doa-doa kamilin watée buleuen puasa, teungku hafai. Meunyoe hanjeuet teungku hafai, teungku tuléh bak keureutah. Geujeuet nyoe teungku-teungku beuna keureutah doa boh lam kantong. Pat teuntée teungoh taduek-duek ngon teungku imum. Teungku pat beuet? Bak dayah mana? Teungku baca doa that. Gét-gét insya Allah, siat teungku imum cok keureutah lé. Ban tatuek ka surat anda. Lakée meu'ah teungku imum salah mé keureutah. Ha. Nyan doa kamilin tuléh keureutah. Ah, keureutah double folio. Beuraya tuléh. Nya, nyoe ureuëng malam tarawih full peunoh masjid. Tanyoe baca doa, tacok keureutah, taleueng ju. Nyoe kok gak roh sabab deuh saeu. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Amin. Awak sampéng kheun, kalon lôn jeuet aku. Bék tak peureumeun jih dua droe bah binai kira ju jamok dua keuleumbu nyan. Huri likot ka hana teukeudeupu nyoe na keureutah. Itanyoe pih na sifeuet sombong bék ôk. Lhée boh baréh jeuet hana eu teukeureudah. Allahumma ja'alna bil imani kamilin walil faraizi kamwadin walil sholati hafizin. Amin. Tabak peuleumah bak ngon. Keulengan. Pah lhée boh baréh hanjeuet lé. Na eu keureutah, ka talé keureutah. Kipah angén teuga that peue-peue. Rupanya keureutah ka bak jaroe angon. Hanjeuet lé. Keureutah ka imat lé ngon, kawot. Ngon pih sadum batat. Ikheun lé ngon hang kubi lé. Hana neujak. Hana neujak kana lé bi keureutah. Ma meunyoe teungku carông geubalek aju. Geu keureutah hana bi lé geubalek aju. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuampon desya kamoe, desya mak kamoe, desya ayah kamoe. Ya Allah, neubi keu kamoe beugeutem jabeue, ya Allah. Basa Aceh mandum. Nyan ureuëng nyang likot geucukée ngon kok carông teungku nyan. Awai basa Arab langsong geuboh makna. Kon geuboh makna keureutah ka gadôh. Maka jih lam dayah geupeunoh iéleumé mantek. Keupeue nyak le akai. Kujak akai teungku nyan ban keureutah gadôh janoe aju nyan. Makanya lôn peugah bunoe, baca doa ka hana jeuet tabaca taseuôt amin gob. Teungku, ureuëng na geuseuôt amin, tapi jaroe han geubeuet. Amin geuseuôt jaroe teupapah, kiban nan? Nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah? Ya Allah, neubi peujeuet hana peujeuet. Pasrah that. Bék meunan, beugöt nyan. Nyan seuôt amin pih sigoe ngon seumeungoe. Amin. Amin. Kiban. Diseuwok mimpi lam teupok gok-gok bulée kok. Ikheun lé ngon peujeuet meunan na burông lam kawan. Beugöt baca doa. Bokai lé, meunoe ileumèe tauhid mangat taturi Allah. Allah tidak bertempat, Allah tidak berbentuk. Allah bukan di langit, bukan di bumi, bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri, bukan di atas, bukan di bawah. Di mananya Allah? Ma'ana Allah sajan tanyoe, kon toe zat toe sifeuet, geukalon tanyoe, geudeungoe tanyoe, geuteupeue tanyoe. Itulah Allah. Al-ajzu anid darki adraka fahuwa idrakun. Tapike-pike, han ék lé pike, nyan keuh Allah. Berarti meunyoe trok pikeran tapike, berarti gohlom taturi Allah. Karena han trok, kheun Allah, "Pikirkanlah ciptaanku, jangan kau pikir tentang zatku. Pikirkanlah ciptaanku, jangan kau pikir zatku." Maka neueu lé Allah mak, nama mantong, nama Allah. Nama Nabi padum boh, asma Nabi. Padum? 201. Asma Allah padum? Kureueng puléh kureueng. Hana ada bak jalan tengah, ada glong-glong bak jalan. Nyang keu lhèe kureueng puléh kureueng, 34 tinggai. Dua boh keubi pot moto. Nyan nyang tuléh-tuléh bak jalan, meunyoe han ék neujaga, neurawat, bèk tuléh-tuléh. Karena watèe lheueh neutuléh, kureueng puléh kureueng, ipot moto, tan neuteupeue peudong lé. Bina desya nyan. Sama lagèe mak-mak, tuléh bak batèe nisan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tapi inan aju hana peureumeun-peureumeun, ék leumo bak ayat Quran. Dak usah, bèk tuléh-tuléh ayat Quran bak batèe nisan. Takheun han ék tajaga ndeuk. Meunyoe ék jaga, silahkan. Jadi nama Allah 3000. 1000 nyang na teupeue nabi-nabi, 1000 nyang na teupeue para malaikat, 300 lam Taurat, 300 lam Zabur, 300 lam Injil, 399 lam Quran. Saboh dalam suhuf Nabiullah Ibrahim, geunap 3000. 3000 nama Allah itamong lam kalimat bismillah, keunan itamong mandum. Sigoe baca bismillah, 3000 nama Allah. Sigoe baca bismillah, 104 boh suhuf itamong keunan. Sigoe baca bismillah, jeuet ubat peunawa binatang lam kubu. Sigoe baca bismillah, geubi peuet boh krueng ié lam syeuruga Jannatul Adni. Krueng susu, krueng madu, krueng arak, krueng ié dabeuh. Nyan keulebihan dalam bismillah na lhèe boh nama Allah. Allah Rahman Rahim. Allah nama zat. Rahman nama sifat. Rahim nama sifat. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Allah. Neu Allah, nama mantong mukjizat. Lôn tuléh Allah nyoe hana papeuen, hana geubi papeuen apa na. Adak geubi pat dan tuléh mah. Lôn tuléh hana papeuen. Allah. Tu'oh mak baca, ya baca kan? Allah. Aci tahapus saboh-saboh keu Allah itu nyoe. Tapinah alih ilèe. Peue tinggai? Lillahi fis samawati wal ard. Tahapus lom lam, peue tinggai? Lahu. Sini bayang aju, tahapus saboh-saboh. Lahul mulkus samawati wal ard. Tahapus lam lom, peue tinggai? Hu. Allahu la ilaha illallahu. Tahapus hu lom, peue tinggai? Kabeh. Peue tapike manusia hana lé. Na tinggai mantong? Mantong na ayat, yaitu nyoe keunan? Sini, dari phon bunoe na ayat Allah, tapinah alih, ci baca. Lillahi fis samawati wal ard. Tahapus lom lam, peue tinggai? Lahu. Lahul mulkus samawati wal ard. Tahapus lom. Tinggai hu. Allahu la ilaha illallahu. Tahapus lom. Hai kabeh hu, peue tahapus lom. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Meuiman keupada nyang gaéb-gaéb. Nama Allah maken tahapus, maken keu Allah jitunyok. Nama tanyoe maken tahapus hana meuho lé. Ci tuléh nama tanyoe, tahapus ho jak. Hana meutuho bilé. Maka Allah nyan nama zat. Soe nyang meuratéb Allah, Allah, pahala tinggi. Allah, Allah, Allah. Tinggi pahala. Karena langsung nama zat. Aci mak boh makna, ayah boh makna. Zikir, subhanallah, peue makna? Maha suci Allah. Alhamdulillah, peue makna? Segala puji bagi Allah. Allahu Akbar, peue makna? Allah Maha Besar. Allah. Bèk kata. Tanyoe lancar kok jawaban. Subhanallah, Maha Suci. Alhamdulillah. Segala puji. Allahu Akbar. Allah saboh teuk. Pane hom. Allah. Nah, takrif Allah. Ismul lizati liwajibil wujud al-ma'bud bil haqqin mustaghniyan an kulli ma siwah wa muftakiran ilaihi kullu ma adah. Soe panyang makna mandum? Panyang Allah kan? Ismul lizati liwajibil wujud al-ma'bud bil haqqin mustaghniyan an kulli ma siwah wa muftakiran ilaihi kullu ma adah. Saboh nama bagi zat yang wajib wujud, yang disembah dengan sebenarnya, yang kaya daripada lainnya, dan lainnya berhajat kepadanya Allah. Nyan takrif Allah. Maka soe nyang meuratéb Allah, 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 pahala tinggi that-that. La ilaha illallah. Kalimah thayyibah aneuk beukai tamaté. Meunyoe han ék takheun ngon lidah, Allah, Allah ingat lam haté. La ilaha illallah. Kalimah thayyibah aneuk keu payong pageng. Uroe tutong batée pih bicah, samroe darah di dalam haté. Nyan Allah. Sampai neupeugah, seumantong lam donya nyoe na ureuëng seubot-seubot Allah, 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 donya nyoe han geupeukiamat ilée lé Allah. Meunyoe mantong lam donya nyoe nyang seubot-seubot Allah, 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 nyoe donya nyoe han geupeukiamat ilée. Berarti ureuëng meuratéb nyoe labang, labang bumoe. Tapi nyang le-le ratéb le ka meuninggai. Abu Kuta ka neuwoe bak Allah. Abu Tu nyang bang-ban ka neuwoe bak Allah. Baroesa ban lom di Arakundo gurée lôn ka neuwoe bak Allah. Hana lé nyang le-le ratéb. Tinggai lôn droeneuh. Nyang tanyong-tanyong BLT pajan teubiet. Makanya, tapi na cit mantong ulama-ulama, gurée-gurée geutanyoe nyang mantong neubi umu panyang lé Allah, cuma ureuëng nyoe mandum tameulakée beusehat wal afi, na nyang tuha, na nyang muda. Ha, mudah-mudahan ulama-ulama keuneubah Allah beujeuet keu sirajan wa munira, lampu penerang bagi tanyoe. Ya, makanya nyoe meuratéb beutiga, mak-mak na jak u blang kan? Sarat seumula, Allah, Allah, Allah. Kok gét? Nyoe kon, na kajak khauri baroesa. Nah, na ka peulami, hana jeulaih. Tatu'oh dan linto pih hana jeulaih. Bu, aci ni pike bak bèk urusan. Peulami, peulami gob. Linto, linto gob. Peunuwoe, peunuwoe gob. Khauri, khauri gob. Papa bunga, papa bunga gob. Apa urusan lo? Cana umpu bak dua ngong, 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 ngong nan. Iem keudeh, iem keudeh. Innal ghillal hasada yakulul hasanat kama yakulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan lagèe apui ipajoh kayèe atô. Iem keudeh. Donya karab kiamat. Beribadah mudah. Menjaga ibadah itu tidak mudah. Melakukan ibadah itu mudah, tapi menjaga ibadah tidak mudah. Saboh ulèe mantong taupat ureueng gleh amalan teuh. Walau haji sekalipun. Maka jiem juga deh, diam itu selamat. Ya, makanya wajib meurunoe ileumèe tauhid mangat taturi Allah. Allahu Akbar. Maka jih lam seumayang geuyue kundok. Kundok. Nyang na eu ukeue, watèe seumayang manyèt. Nyang seumayang manyèt, eu manyèt. Bèk eu pun na ibeudôh, kon meunan. Nyang keudua, watèe seumayang dikeue Ka'bah. Kalon Ka'bah. Nyang keudua, watèe seumayang manyèt, kalon manyèt. Tapi seulaén nyan, kalon u yup noh. Kalon u barôh, ureueng droen barôh meunoe. Pakon meunoe Teungku, merasa merendah diri dikeue makam, dikeue hadapan Allah. Nyoe hana teungoh seumayang, ubena ticak meulet-let mandum deuh. Ticak ka jak ilikot. Peue jeuet meunan seumayang. Maka meukundok keuh. Ha, meunan. Ha, seakan-akan takalon Allah. Karena Allah hana ditakalon, maka Allah geukalon tanyoe. Ha, maka meunoe ileumèe tauhid. Deuh panjang lebar enteuk geupeupanjang lé gurèe di abana enteuk watèe beuet. Na nak beuet, mak? Na, alhamdulillah. Nyoe balè han lôt peunoh ureueng di rumoh mandum, ha? Bukon. Ureueng inong beuet sabe-sabe inong mangat. Teuh teumanyong bak abana mangat. Abana. Peue? Ureueng inong halangan jeuet tatamong meuseujid? Han jeuet, pane jeuet tamong ureueng inong halangan lam meuseujid, hareuem, desya teuh. Ah, kan hana kuto meuseujid, meuseujid. Meuseujid kan hana kuto. Sabab hana na lôn nyan. Bak ureueng inong lôn malèe-malèe teumanyong. Ah, kan bab kuto, bab hormat. Aisyah mantong watèe geuintat ija keu Rasulullah, geudong bak binéh, geuseunyum jaroe geujok. Han geutamong. Ah. Berarti hareuem? Hareuem, kan bab kuto, bab hormat. Karena masjid rumoh Allah pada majaz. Bak hakikat Allah hana rumoh. Oh, maknanya. Na ureueng inong sampéng ngon ka untông na katanyong ikah. Iroe keu baroesa cit kuwèk-wèk lam meuseujid. Nyang baroesa ka nyan nyang nikah jih nyan cit kuwèk-wèk lam meuseujid, ku selfie-selfie keudroe ku. Padahai lôn ka eu halangan, ku uroe nyan ka eu na kuteupeue droe teuh. Rupanya teuh taikot beuet, taikot drah meunoe ka eu ka umpom. Amban, rupanya hareuem tamong meuseujid ureueng inong halangan, ka eu na tateupeue baroe kan. Ngon tak beuet lingoe ka geusurah lé abang nang ka mangat tadeungoe. Peue lom tajak beuet, taduek ngon kah, kah kok kuat ka teumanyong. Lôn-lôn tamong phom. Ya, bak beuet kuat ka teumanyong, kawoe beuet kok kuat ka peugah gob. Malaikat tuha meutuléh pih gobnyan. Rak uneun piroh, rak wie piroh, kiban cara beuet. Makanya mak jak beuet, bèk tuwoe. Wajéb jak kan wajéb jeuet. Duek ju na dalam balè sami'na wa ata'na. Neuthèe-thèe ka seulaweuet, sallallahu. Keu bak ngon katôb nyoe ka jak tawoe. Ka jeuet, mé bantai-bantai éh ju keudeh. Berarti na pahala jak, na pahala simak. Ha, na pahala jak, na pahala simak. Watèe geusurah kitab lé abang na nyang mo teubalek. Na iteubiet ie mata. Teuh tapeurati jiôh. Rupanya keunoe iteubiet ata inoe. Rupanya ibabah teungeut. Igoe imoe inoe iteubiet ngon inoe. Seuroh. Hana ka trok, pun hana ka trok. Tapi jeuet cit, jeuet. Dak geutrön malaikat geutuléh teungeut. Dak su. Ya, meunan. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet geubi pahala lagèe taseumayang sunat 1000 rakaat. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet geubi pahala lagèe taintat janazah 1000 droe kuburan. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet geubi pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Lhèe boh geubi keuleubihan. Langkah nyang tagrak tajaba beuet bandum jeuet keu hasanat. Watèe tajak beuet taniet, "Ya Allah, lôn langkah nyoe lôn jak cari keuridaan Droen, ya Allah." Ha, jak beuet, jak keudroe teuh. Han jeuet tabaca kitab mé mantong. Minimal trok keunoe na pahala ba ka jeuet. Abana geubuka lumbôi 17, droen buka lumbôi 20. Nyang bèk neutunyok-tunyok abéh geuteupeue hana umpat. Neulok mantong aju asai geu-eu jiôh bati kuneng ka keu kuneng mandum. Cuma meunyoe hana umpat leumbôi neu-eu gob ilop beusadum-sadum neulop. Sabab bèk rak noe tubai rak noe lipéh, bati hana umpat. Neu-eu gob, oh bati lipéh rak uneun. Ata kitab-kitab serius nyan kan tubai jih, bèk enteuk itu talok tubai. Bèk ta-eu gob mek na ilop. Pokok jih ata geu-eu tacunggok durong ngok-ngok meunan-meunan. Entah ka muphom that. Hana peue. Ya, simak aju. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Uroe kiamat babah teugunci nyang meututoe jaroe ngon gaki, ho kamé jaroe lôn bi, lôn mé-mé kitab, ya Allah. Ho kamé mata lôn bi, lôn kalon-kalon kitab, ya Allah. Ho kamé gaki lôn bi, lôn jak bak beuet, ya Allah. Ho kamé punyueng lôn bi, lôn deungoe-deungoe drah, ya Allah. Mandum dijaweueb lé anggota tuboh kareuna na tamé bak teumpat gét. Ho kamé gaki lôn bi, lôn ék odong-odong. Ka abéh tian. Ho kamé jaroe lôn bi, lôn tulak-tulak TikTok. Keunong mandum teuh. Maka ibadah mata ada lima. Nyang limong. Ibadah mata. Pertama, kalon Ka'bah. Kedua, kalon ié Zamzam. Keulhèe, kalon Al-Qur'an. Keupeuet, kalon wajah ureueng syik. Keulimong, kalon wajah alim ulama. Ka na limong kan? Ha, nyan tuléh. Pertama kalon Ka'bah, kedua kalon ié Zamzam, keulhèe kalon Al-Qur'an, keupeuet kalon wajah ureueng syik, keulimong kalon wajah alim ulama. Boh. Kalon Ka'bah, ramé ka ureueng kalon Ka'bah? Ramé bak kalender. Keupeue bak nyang asli, nyang asli bak Ka'bah. Nyoe mak cit ureueng kaya mandum Banda Aceh. Amin. Ha, lôn singoh jak sigoe teuk tamong rot nan. Paham kah? Tamong rot nan singoh. Ha, bèk lé rat deh, rat noe tamong. Nah, sebab nyang ka tajok mandum tinggai untuk tawoe u alam barzakh. Nyang penting mau. Beulagèe sidom meucukéh-cukéh. Sidom teuh jak cukéh-cukéh peugah bak ngon, "Yuk panteue boh lu, yuk panteue boh lu." Lôn neuk tanyong, sidom soe nan sidom? Pane seumut. Nan sidom Munzirah. Peue makna Munzirah? Saling mengingatkan. Ipingat-pingat keu jih, jih meucukéh-cukéh peugah bak ngon ni. Até meja ié teh, até meja ié teh, até meja ié teh. Tawoe blang punoh até ié teh. Padahai ka abéh maté lam plôk mandum. Nyan jeuet-jeuet Teungku, jeuet sabab kon tatiek rot geurôi. Mangkok le jih saréng ngon igoe. Maloe hana igoe, tungut mandum. Nyang peureulèe peugah, meupeugah-peugah bak ngon bahwa di dayah na geuwakaf tanoh untuk keu tapeudong teumpat-teumpat agama. Ya, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Soe nyang seudia teumpat bak teumpat nyan jipeubuet taat, ureueng seudia teumpat geubi pahala. Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Soe nyang seudia teumpat bak teumpat nyan jipeubuet maksiet, ureueng seudia teumpat geubi desya. Mak ayah mudah raseuki, bantu dayah, mak woe lam kubu singoh, soe nyang malém bak tanoh mak wakaf, pahala transfer keudeh keu lam kubu mak. Aman teurimong sabe. Aneuk miet iduek inoe teuh balée droeneuh peugét. Ibaca-baca keurôi keulebihan-keulebihan watée ibeuet ateueh balée, mandum pahala keu awak seudeukah balée. Amin. Nyang suci menyucikan na tujoh bagoe, phon ié laôt, ié angén pot meulomba-lomba. Keudua ié krueng nyang jiplueng ateueh rhueng donya. keu lé iman, iman seunam lam pruet donya. Peuet ie ujeuen nyang jitreun di angkasa, limong ie mon nyang jitreun óh malam julak. Nam ie salju putéh beku takalon nyata, tujoh ie mata ie dalam bumi teupancar u luwa. Bak tanoh soe wakaf? Tanoh mi wakaf. Nyan pahala bacaan nyang kusoe woe. Keu po wakaf, droe lam kubu. Na i sampéng, tuwoe keu wakaf. Ya Allah, neupuwoe lom ya wakaf lôn. Keu malaikat teulat, teulat. Karena ureuëng lam kubu na nyang lakée woe. Maté syahid sendiri lakée woe. Ureuëng syahid. Pane ureuëng syahid ka hana lé, aman. Tapi geulakée woe pakon? Karena pingin beuteutusuk kembali pedang. Karena pahala balasan keunong peudeueng melebihi watée geubalah lé Allah. Pingin jak woe beukeunong sigoe teuk. Umpama, pakon geulakée woe, pingin beukeunong sigoe teuk, karena balasan meulimpah, dum maté syahid lakée woe. Nyang maté syaheueng. Leubeh-leubeh. Maknanya meuninggai hana iba. Na nyang lakée woe jak seudeukah, na nyang lakée woe jak beuet, na nyang lakée woe jak wakaf lom, na nyang lakée woe jak seumayang, na nyang lakée woe jak puasa. Geubi woe. Han. Lakée woe, lakée jak beuet. Ya Allah, neupuwoe lôn jak beuet lôn. Ha, boleh. Nyoe geupuwoe pih hana jeuet thong beuet. Geuwoe dari kubu, geuduek ateueh balée, bak ulée meuikat. Bak aki meuikat. Bak keuieng meuikat, teuduek, gapeuh lé idong. Mata blek lé teutanyoe. Meunyoe lôn seumeubeuet, bismillah, wallahu a'lam, ka woe ju. Soe keuneuk duek ateueh balée nyang geuduek keudroe? Plak, maté lempu, kala leumueng. Makanya seumantong udeb beudah jak beuet. Bék watée ka meuninggai barô lakée woe. Makanya nyoe tanoh-tanoh nyang gohlom terbebas, mudah-mudahan bloe bagah-bagah. Po tanoh jok ju keudeh, Allah Maha Kaya. Eunteuk geubi laén lé Allah. Dak jeuet cit beuteurbuka até cit po tanoh, hana kupeubloe lé, langsong. Nyang tang tanoh lôn beuraya bana peugöt musala. Lôn hana lé, kadang meuninggai bana. Adak neubayeue péng, hana kuteumé pajoh lé. Keupeue teuma péng lé kuteurimong kupeuduek lam lamari, ibagi-bagi lé awak nyoe, meukeulôn hana tinggai. Nyang na, nyang meuninggai lôn, boh pana ipajoh rumoh keudroe. Kuah beulangong, lôn ka lam kubu. Tanoh nyan hana lé, ka icok péng lé awak nyoe, na nyang bloe honda, na nyang bloe moto, na nyang bloe toko, na nyang peugöt rumoh. Macam-macam tu. Maka jih hana kupeubloe lé bana. Nyang kupeugah bak droen, nyan bak tanoh lôn, musala beuraya neupeugöt. Singoh watée neupeugöt zikir beulam tanoh lôn, singoh pahala zikir ilée keu lôn mandum. Singoh lam kubu peugah bangon, "Le that ko, tanoh siblah kujok." Mai lôn hana, pane na man, teuwakaf meusiribèe jok. Yo nu, ngeutreun jinoe that teuk. Karena lam kubu brat, dahsyat. Soe nyang seudeukah ié di donya, watée bangkét meurumpok ié. Soe nyang seudeukah makanan di donya, watée bangkét meurumpok makanan. Soe nyang seudeukah bajée di donya, watée bangkét meurumpok bajée, karena watée bangkét teulanjang. Ha, keucuali ureuëng nyang na geubi bajée lé Allah. Ha, man teungku meunyoe teulanjang jeuet takalon-kalon, kiban takalon muka meunoe. Ha, meunoe teungoh teungoh-teungoh, pajan ta-eu keudeh u baroe. Meunoe, meunoe, meunoe jak. Meusak ureuëng di padang mahsyar. Bék lé taceurita kiamat teuk, poh 12 watée peugah kiamat teuk. Ha, asai meunyoe ka teungeut-teungeut jaga taceurita kiamat hana that yo geulé. Ha, teuk ka poh 12 watée ka peugah guda nie luweue. Bukai. Soe nyang seudeukah ié geubi ié, soe nyang seudeukah makanan geubi makanan, soe nyang seudeukah bajée geubi bajée, soe nyang seudeukah dinar dan dirham geubi tampong, geubi atap, seudeukah péng. Meunurot le, 100, 500, 2 juta, 5 juta, beuraya tampong. Adong singoh, mata ju uroe sijeungkai. Tapi na atap tampông aman. Sabab seudeukah. Tanoh ju. Ya Allah. 2000 meter beuria tampông. Aman. Nyang seudeukah 1000 gasée-gasée. Ikeu lingang gasée-gasée, goe 1000 seudeukah. Bujai seudeukah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daripada barang yang telah Kuberi rezeki kepadamu, yunfiqun, berinfaklah, bersedekahlah. Maka terbagi empat, urutan pertama wakaf, urutan kedua zakeuet, urutan ketiga infak, urutan keempat sedekah. Yang paling baroh sedekah, termasuk sedekah senyum, sedekah senyum. Tapi ureueng inong bèk senyum mandum ureueng. Lewat mugeng keu heh, pam mupok tiang trek gob. Senyum ureueng inong keu suami. Nyoe tem meurumpok ngon suami, manok yoi. Kok sayang tu. Ya, ban. Boh ka lheueh mak. Maka lôn neupeugah bunoe, wajéb jak beuet. Peutama ileumèe tauhid. Keudua, meunoe ileumèe fikah, mangat sah nan seumayang kan? Alhamdulillah. Rukon 13 padum boh? Rukon seumayang. Rukon seumayang 13. Peutama wujud. Hawan tsunami lom. Rukon seumayang peutama wujud. Cit teungku peungok-peungok gob. Lôn tes ladôm, ladôm meunan. Tapi nyoe alhamdulillah ureueng carông mandum. Amin. Kana na ureueng gata dake, "Umi pat tinggai?" "Di fulan, Teungku." "Aci Umi baca Nabi 25, ci Umi kheun Nabi 25, ci Teungku kheun Nabi 25." "Aci Teungku kheun, nyoe salah kupeugah." Bak tanyoe geuyue lom. Adam, nyan nyoe Nabi 25, Adam. Idris, beutôi, beutôi. Ilyas nyoe, nyoe. Ilyasa beutôi. Yunus nyoe. Boy. Nyang takheun boy geu-eu ju tanyoe. Na boy ku? Asai meulaén bacut, nyan tahe laju. Nyan ka jeuet, ka jeuet. Nyan lagèe nyan ka kira ka sah iman. Abak geuteupeue, nyang beutôi geuturi, agak-agak beda geuturi ka jeuet nyan. Nah, rukon seumayang 13. Peutama ni, rukon seumayang 13 geubagi lhèe, fi'li, qauli, qalbi. Soal jika kita ditanyai orang kita, "Kenapa rukun sembahyang dibagi tiga?" Jawab bahwa tidak tahu saya. Peujeuet. Peujeuet rukon seumayang geubagi lhèe, peujeuet. Hom pokoknya kali geubagi. Bèk pokoknya. Peujeuet rukon seumayang geubagi lhèe. Wallahu a'lam. Anjik meunan. Karena bak tanyoe punya tiga kesalahan. Salah jaroe gaki, salah bibi, salah ati. Makanya terbagi tiga. Fi'li, qauli, qalbi. Karena tiga kesalahan. Na salah jaroe gaki, na salah bak meututoe, na salah lam ati. Maka deungon tatem salat, insya Allah nyang lagèe-lagèe nyan bunoe Allah hapuskan semuanya. Dengan berkat sembahyang geupeuamphon mandum desya. Karena desya watèe tarukuk atau kuduk geupeuduek. Teunyoe watèe tasujud, ro mandum. Geutameuselam salat kan lagèe ié raya dikeue rumoh. Maken le ié tamanoe-manoe, kalang ka hana imat. Jadi siuroe simalam tamanoe limong goe manoe, pane lom kalang. Kulét-kulét ka teubluk. Di seumayang limong boh watèe bèk pri-pri. Pane na desya lom kawé teuhapus. Makanya itulah kelebihan salat. Nyan meurunoe ileumèe fikah. Ié bagi padum? Bagi peuet. Ié kupi, ié teh, ié tubèh, ié u. Mubuek ju. Ié suci lagi menyucikan. Ié suci lagi menyucikan, lagi meukrôh. Ié mustakmal, ié nyan peuet boh, enteuk baru bagi tujoh. Nyan geukheun ileumèe fiqah, enteuk beulajar bak abana. Cuma lôn peugah seugelintir. Nyang keulhèe meurunoe ileumèe Tasawuf, ileumèe tasawuf bagian akhlak, adab, sopan santun, mulia, peugah haba seumanis madu. Tiga. Tauhid, fikah, tasawuf. Tiga ilmu, tiga guru. Uroe kiamat geutanyong mandum. Fulan bin Fulen, na lôn. Kah lam donya meutauhid? Meutauhid lôn. Toh guru besar tauhid kah lam donya? Jaweueb eunteuk. Fulan bin Fulen, na lôn. Kah lam donya meufikih? Meufikih lôn. Toh guru besar fikih kah lam donya? Jaweueb. Fulan bin Fulen, na lôn. Kah lam donya meutasawuf? Meutasawuf lôn. Toh guru besar tasawuf kah lam donya? Jaweueb. Soe guru tauhid tanyoe, mak? Pening ku mae. Guru besar tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, nyan guru besar tauhid. Nyang tuléh sifeuet 20 gobnyan. Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, nyan guru tauhid. Guru fikah, mazhab peuet, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Karena tanyoe mumpung ureuëng Melayu, mazhab Syafi'i, meunyoe ureuëng India, mazhab Hanafi, beda nanggroe, beda mazhab. Ketiga, guru tasawuf soe? Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Nyan lhée boh ileumé, lhée droe guru-guru besar dalam ileumé tanyoe lôn sebut. Guru besar tauhid, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, guru besar fikah, mazhab peuet Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, guru besar tasawuf, Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Insya Allah ka paham. Berarti lhée boh ileumé wajéb meurunoe di dalam dunia. Hareuem meurunoe ileumé fardu kifayah sigohlom glah fardu ain. Maka jih ma ayah nyang na jak keureuja, uroe keureuja malam jak beuet. Sisihkan watée jak beuet, bék sampai tuwoe jak beuet gadôh ngon keureuja maté, hana meuho arah tujuan. Malam nyoe tajak keunoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad soe nan? Kalon. Cit teungku peubangai-bangai gob man. Nabi Muhammad, nama Nabi 201, Ahmad dan Muhammad. Nabi Muhammad mak, Nabi akhir zaman, khatamin nabiyyin, penutupan segala nabi. Meunyo meutamah galak keu Nabi, cinta keu Nabi, beuseuring baca Lamyah Talim. Nyoe meutamah galak. Karena Lamyah Talim geuseubut sifeuet-sifeuet Nabi. Kok sering teungku baca dalam musala, lam masjid. Lamyah Talim khattu Taha mutlaqan abada wa matasa aba aslan fi mada zamani Allah minhu dawa bu falam tahrub wa ma waqa'at dubabatun abada fi jismihil hasani Allah, dan seterusnya. Baca. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa. Di wiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya. Até Nabi hana tom teungeut nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neuh tan neujak lam uroe hireuen ngon laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawan le manyang bahô di Maulana. Nabi meunyoe geujak lam kawan, Nabi geujak ngon ureuëng panyang, panyang Nabi sipaleuet. Nabi geujak ngon ureuëng tu'ét, panyang Nabi sipaleuet. Teuh geujak sidroe, hana tu'ét, hana panyang. Ha, Nabi. Tanyoe tajak ngon ureuëng panyang, tu'ét tanyoe. Tajak ngon ureuëng tu'ét, panyang tanyoe. Teuh tajak sidroe, tatu'oh taleuhi teuh. Nabi hantom neumeulum, Maksud hana lôn po inan, tapi na lôn deungoe. Na lôn deungoe ureuëng peugah, nan teupeue mi Nabi hana meulumpoe. Karena Nabi hana teungeut, pane meulumpoe. Meunyoe nyang deungoe, ngok-ngok. Peue jeuet meunan? Maksud inan geutuléh mantong lam yahtalim, ihtilam. Berarti maksud di sinan, Nabi bermimpi, tapi hana inzal dan hana roh iblih. Nyan maksud jih kan hana teungeut. Ci deungoe na lôn deungoe nyan. Peugah Nabi hana meulumpoe, nan teujeuet sabab hana teungeut. Jadi nyang deungoe pih meunoe-meunoe ngok-ngok nyoe, nyoe. Tak na teuh. Geutuléh mantong ihtilam, kan nom. Meunyoe nom ya teungeut. As-salatu khairum minan naum. Bermula salat itu lebih bagus daripada tidur. Makanya bék panyang, "As-salatu khairum minan naum." Hana jaga-jaga sampai poh 8. "As-salatu khairum minan naum." Bermula salat itu lebih baik daripada tidur. Maka lam yahtalim kan naum, tapi ihtilam, mana ihtilam tidak ada iblis dan tidak ada inzal. Nyan maksud Nabi bermimpi hana inzal dan hana roh iblih. Bahkan ureuëng agam watée malam watée geuéh beudôh beungoh pajah jak umon, kareuna beuklam teumimpi Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting meuteupeue droe tai pat Jakarta, tanyoe inoe ka hana peue jak umon. Kareuna nyang peuwayang-wayang tanyoe beuklam iblih dipeurupa artis. Maka tanyoe ban beudôh éh payah jak umon, bék lôn peupanjang surah kana teumpat umum, tanyong bak abana watée seumeubeuet. Meunyoe hana preh lôn teuk watée beuet kuék teubalée teuk kusurah lôn lom sigoe teuk. Nyoe inoe aneuëk miet ideungoe teuk. Tabak jih gohlom teungeut. Tapi sayang awai teungeut mak ngon teungeut aneuëk miet. Berarti Nabi hana meulumpoe, maksud jih hana inzal dan hana roh iblih. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan, Nabi hana nguap. Hantom nguap. Tanyoe? Peue hana, na leupaham sangkot. Uap ka han teutôp lé. Nyang payah khok, meunoe khok. Iwoe bak sot. Watée nguap peue tabaca? Pane astagfirullah. Astagfirullah bak buet desya. Meuseu lagée ureuëng agam jak bak jalan seupôt. Meu'ah, meu'ah, kadang na adék-adék, kadang gohlom na soe pingat, ka tuwoe, kadang rhom musôk bajée tidur jak bak jalan. Nyang keujeuet mupok leumo, tidur aju bak jalan jih. Meunurot bajée. Sering tasôk bajée tidur, mupok leumo, tidur aju teuh jalan. Ha, paih sôk bajée tidur jak bloe mi goreng, lewat ureuëng agam. Ban geu-eu, nyan langsung, "Astaghfirullahalazim." Nyan paleng aju. "Astaghfirullahalazim. Astaghfirullah." Bak-bak istighfar mata keunan laju. Nyan ulok-ulok. Ha, baca istighfar bak buet desya. Seumeungop na desya, nguap. Hana. Karena setiap tabuka babah, iblih tamong. Huh, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huh, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huh, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Keu lakoe, a'udzubillah ka lheueh goe beuet tan. Beudôh rineng. Hai lakoe bangai. Kheun ju bangai, hai puwoe breuh eunteuk. Hai suami lôn, boh até lôn, abang jantong lôn, baca a'udzubillah kan meusti baca Quran. Teutapi watée nguap baca a'udzubillah juga, karena watée tahah iblih tamong dalam, hana tabaca-baca leupah tamong, maka jih hi jih awak sigoe-goe. Baca. Tapi na sipat teuk baca a'udzubillah, watée su asée teungoh malam. Keunan su panyang-panyang, wung di ranggong. Nyan tanyoe lam rumoh, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Su lé lom, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Keupeue takheun a'udzubillah, Teungku? Karena asée bersuara panjang-panjang malam, karena mereka melihat iblis. Tanyoe lam rumoh lakée perlindungan bak Allah. Teungku, asèe deuh kalon Iblih? Iya, karena asèe geupeujeuet bak ibabah Iblih. Asèe jeuet bak ibabah Iblih, maka watèe lewat Iblih musu. Tanyoe lam rumoh, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Berarti Teungku asèe deuh kalon Iblih? Iya. Ma musu lôn kueu Iblih, meurumpok ngon asèe lakèe mata jih. Pokok puot. Ya, meunan. Nabi hantom nguap, Nabi hantom neuseuman, Nabi hantom seumeungop. Alian Nabi watèe neuéh, nyang na teupet kulét mata. Até Nabi teubleuet. Watèe Nabi neuwoe masjid neuéh. Karena watèe trok-trok Aisyah teungeut hana jaga. Jadi Nabi neuéh ju. Dan neuéh bak pintoe neuleueng sajadah neuéh. Malam Aisyah teubangon. Geu-eu Nabi hana buka pintoe. Geu-eu Nabi, Nabi hana teungeut. Ban su pintoe Nabi geubeudôh ju, "Ya Rasulullah, huku ya Rasulullah, salah lôn hana jaga." Kheun Nabi, "Kon salah lôn teulat lôn woe. Salah lôn ya Rasulullah, salah lôn, salah lôn, salah lôn." Meusalah-salah. Dudoe geutamong ju dalam. Nyan eu Nabi. Nyoe tanyoe salah lôn, cit nyoe salah kah. Ka bunoe ka trok-trok na deungoe. Inong geuh inong beulasan, mai teungoh na aneuk bansan. Nyang mulai rat titik thon, tapi akan na ubah-ubah. Makanya Nabi han, "Salah lôn Aisyah, han salah lôn ya Rasulullah, salah lôn Aisyah, salah lôn ya Rasulullah." Meunyoe tanyoe peunéh meunan, ka bunoe ka utok-utok. Dibèk keu minyak neulikot lom noe. Nyan dah sagoe jiputéh. Em noe ka mayun-ayun. Nyang ka teuleukom lom inoe hak ka peugah. Gop-gop dah tu'oh tan. Man peujeuet bulut bak seumén. Enteuk peugah. Iya geuteuleukom. Sampai bulut seumén-seumén. Ya. Makanya bèk meunan apa lé peugah. Nabi neuéh hantom teungeut nyang na teupet kulét mata. Bayang neutan neujak lam uroe hireuen laloe takalon Nabi teugeujak lam uroe hana bayang, karena Nabi dipeupayong lé awan, irhas geukheun. Tanyoe teutajak lam uroe, biraya bayang, na nyang plueng yo keu bayang droe lom. Nabi hana. Nyang keujeuet keupeugah teuk, Nabi basyar la kal basyar. Manusia tidak sama dengan manusia yang lain. Nabi, ibabah Nabi jeuet keu peunawa. Ibabah Nabi. Nabi mak, lam rumoh Nabi. Kop. Ya Allah, karek teungoh sa. Na gabuk neuwoe? Eh, duek meuntang. Ron duek lôn dang. Hana bangku. Tinggi-tinggilah mereka itu. Tapi hana peue-peue. Abu hana bunoe lah peugah, Walidi beutrép 4 jeuem. 4 jeuem wah. Jeuet bana, meunyoe ék tadong bai lôn. Tapi hana peue-peue. Lôn peugah cerita Nabi mak. Nabi lam rumoh Nabi. Lam rumoh Nabi, Saidina Ali, Saidina Abu Bakar, Nabi. Nabi trok peurintah bak Allah. Trok peurintah yue hijrah Madinah. Kheun Nabi, "Ya Ali, lôn peurintah hijrah dari Allah. Lôn beurangkat ngon Abu Bakar, tinggai gata lam rumoh." I luwa Yahudi. Nyan di rumoh di luwa nyang peunoh Yahudi nyan. Keulileng, titel o ikop. Kheun Saidina Ali, "Jeuet ya Rasulullah, jeuet." Nyan eu, cinta keu Nabi duek na. Taruhan nyawöng peudeueng i luwa, tapi jeuet kheun. Meunyoe tanyoe ka meunan, nyoe tinggai droen, bèk. Tinggai gobnyan mantong, jak lôn mantong. Tapi Nabi han, Saidina Ali han, "Ya Rasulullah, jeuet lôn tinggai." Tapi Ali tinggai lam rumoh, gata éh di ateueh ranjang lôn, gata seulimut deungon seulimut lôn. Gèt, ya Rasulullah, gèt. Mubacut hana goyang. Karena kecintaan kepada Rasulullah luar biasa Saidina Ali. Dudoe neuteubiet aju. Nabi serak neuteubiet ngon Abu Bakar, neucok tanoh. Neumat seureugam tanoh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Geucok tanoh, geupreuk. Bram, geupreuk. Kok gak kan dengar? Alhamdulillah, syukran kasiran. Hana pu. Ilôn bunoe kupeugah keu galak lôn. Sabab hana rupa peugah laén bunoe, peugah bungku-bungku. Hana pu-pu. Terima kasih banyak, Teungku. Adak geujok pih han kuduek. Pih taduek malam cika mangat tadong. Pintoe peugah bak droe pih hana kuduek-duek. Bokah lôn peugah tanyoe. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Nyan doa beurabon nyan. Nyan mak hafai, ayah hafai nyan. Padum tem teuk lewat bak simpang limong pemeriksaan. Ha, sim maté sengkatan. Wa ja'alna ju. Wa ja'alna, bantu polisi, wa ja'alna min baini aidihim saddan. Trok keu polisi, "Sini, Kak, sini, Kak, sini, Kak." Wa ja'alna min baini aidihim. Sini, Kak. Hah? Sini, Kak, sini, Kak, sini. Wa ja'alna min baini aidihim. Kak, STNK ka maté, wa ja'alna. Laté geupeungeut droe teungku, geupeugah takheun wa ja'alna, hai, hai, makin takheun makin hai, hai. Rupanya polisi-polisi muslim jipi wa ja'alna ya pai. Sama-sama wa ja'alna meudeuh tieu. Makanya nyan doa beurabon. Lheueh neubaca wa ja'alna Nabi neusipreuk, teungeut mandum Yahudi. Dan Nabi beurangkat ju ngon Abu Bakar, perjalanan jak menuju Gua Sur. Trok komandan awaknyan, jak peugah, "Kaya pet keunoe." Teukeujot Yahudi. Trok komandan, jitarék peudeueng, cring-cring su peudeueng. Tamong nyoe lam rumoh Nabi. Bak tamong lam rumoh Nabi, keudeh bak ranjang Nabi, salot seulimut, ka Saidina Ali. "Muhammad ho?" Saidina Ali geujeungok. "Awak kah di luwa, peue katanyong bak lôn di dalam?" Cukôp timang jawaban. "Awak kah di luwa, peue katanyong bak lôn di dalam?" Keu Yahudi laén, bèk gata teumanyong, ka eu peudeueng sampéng. Peudeueng Saidina Ali Zulfikar, beureutoh rayam, nyang keunong seungab teuh. Keulingan bèk that teumanyong geuseupôt ngon nyan, ka kuat nyang Muhammad, oh ka Muhammad, maka lagèe jaweueb nyoe tanyoe luwa, peue katanyong ngon nyan. Ka kuat nyang si dong juweh boh sapai bina. Saidina Ali gagah ureueng. Saidina Ali ureueng gobnyan Saidina Ali buet jak pok-pok boh kurma gob nyan. Nyang kaya Saidina Utsman, Saidina Ali miskin. Jak pok-pok boh kurma. Makanya kemiskinan bukan penghalang dalam berumah tangga. Saidina Utsman ka lheueh lakèe Fatimah Zahra, tapi golom trok peurintah bak Allah, maka hana geupeukawen. Trok peurintah ngon Saidina Ali, maka geupeukawen ngon Saidina Ali. Amban. Nyang kaya Saidina Utsman. Saidina Ali miskin, mung gagah nyan, boh sapai mantong rayeuk. Keu Yahudi teubiet. Lôn ka teubiet, dong kai. Geutumbok seungab kan teuh nyan. Ka watèe nyang Muhammad, ka beutôi nyang Muhammad, tapi ka kalon tuboh geubina, ngon tuboh kah nam daleh. Ha. Meunyoe tanyoe sabe-sabe pijuet teuh. Meunyoe tameulhö keu lagèe Power Ranger tang ting tu. Bukai lé. Ka keuh dudoe teubiet. Teubiet ju luwa deuh tapak Nabi. Bekas lam debu. Ih, seutôt ju. Seutôt ju. Ha, kai cari ju nyang pasang kuda jak beurangkat. Rupanya lam perjalanan Saidina Abu Bakar geukalon likot. Deuh ju peudeueng meublét-blét. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, hana lé tanyoe. Yahudi likot." Kheun Nabi, "Ya Abu Bakar," Nabi tahu, "La takhaf wa la tahzan, bèk takot, bèk gundah. Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe, bèk takot." Beurangkat ju. Troh lam gunong, ék ju Nabi, nyoe manoe gunong. "Teungku, soe manyang ngon gurutèe?" "Gurutèe meunoe." "Nyoe meunoe, meunoe, kiban ék meunoe?" "Kon aspal, kareueng, kareueng." Meunyoe mak-mak ayah ka lheueh jak umrah, pasti tahu kiban perjalanan. Ah, meunoe bukét. Tapi keunan geuék Nabi ngon Abu Bakar. Leupah geuék. Troh keudeh bak pintoe guha kheun Abu Bakar, "Ya Rasulullah, izinkan ulôn tamong u dalam, lôn peuriksa guha ilèe. Kadang peue-peue na i dalam." Ha, neueu keucintaan sahabat keu Nabi. Nyoe tanyoe pane meunan. Ha, ci tamong droeneuh ilèe. Nyoe ikak, awai ikak droeneuh ngon lôn teuh. Tapi hana, Saidina Abu Bakar tamong keuchik guha. "Ya Rasulullah, aman." Tamong ju. Murapati toh ju boh, rambideuen tarek laba-laba, tarong gesek-gesek tapak, leupah dalam. Yahudi keunan, itu ho biet-biet Yahudi. Itu ho keunan. Trok bak pintoe guha, ka penasaran. Ho ka, sak nyoe inoe ko. Peue inoe? Hai inoe mat-mat ayo inoe, inoe tang nyoe geudong. Keulingang kadang ka geutamong dalam, dalam nyan tamong kah. Meunyoe dalam nyan kan kana boh nyoe ka beureutoh, ha, boh nyoe dumoe. Ha, jeleubah-jeleubah ka umpok, tapak kana. Kan ci jeungeuk, jeungeuk kah roh riyuet. Hai pakai-pakai Yahudi nan. Kecewa di han itu ho. Sikameunan Nabi lé Allah. Dudoe, itreun pasang kuda iwoe ju. Abu Bakar di dalam. Nabi geuéh lam lumueng Abu Bakar. Nabi neuéh hana teungeut. Lheueh nyan lubang guha meucunggok teuh uleue, plak cunggok. Geu-eu Abu Bakar geutôb ju. Tôb meunyoe. Mam nyoe ka geutôb, hoi, peue gok malam uleue, ka ikab ju jih. Ikab han geupinah, geupeutheun. Ie mata rhot ateueh wajah Nabi. Tep, tep. Nabi neubleuet. Sabab Nabi hana teungeut. "Ya Abu Bakar, pakon tamoe?" "Ya Rasulullah, Nabi natang likot jaroe lôn, ikab lôn." Mé jaroe keunoe. Geu-eu meudarah, geuboh i babah Nabi seukecup mata puléh. I babah Nabi jeuet keu peunawah. I babah tanyoe, bèe mantong subhana malikil kudus. Beutari teutat-tat nyang i babah teutap maté jamok. Teuruda, keujeuet bantai peujeuet bantai bèe burông. Meunan. I babah Nabi jeuet keu peunawah. Karena i babah Nabi leubeh wangi daripada seumeubak kasturi, leubeh wangi. Ka keu lheueh nyan, geuleuboh nyan i babah Nabi puléh. Uleue cunggok, plak cunggok. Keupeue kakab? Keupeue kakab? Deungon izin Allah seuôt, peue lôn kab. Lôn lam guha nyoe lama menunggu kehadiran Rasulullah. Lôn rindu nak kalon Nabi. Lôn pingin nak kalon Nabi. Lôn cunggok gak tôb, ukab ju lôn. Dum uleue galak jak keu Nabi. Geujok teuh buleuen Molot hana troh keunoe, berarti leubeh parah bak uleue. Meuakan keunoe leumak. Jadi dudoe rupanya Nabi ka keuh lam guha inan na padum uroe, geuintat makanan lé Asma aneuk Saidina Abu Bakar. Itulah perjuangan ureueng inong. Maka jih ureueng inong nyoe ureueng luar biasa. Tapi karena ka sering di luar, biasa-biasa mantong. Ureueng inong mulia. Alheuh nyan Nabi rupanya na padum uroe, geutreun Nabi dari guha beurangkat u Madinah, kon Madiun. Watée geujak Madinah, butuh ureueng mé jalan, mé rauah. Han jeuet jak langsong iteumé Yahudi enteuk. Geupeupah, geugaji sidroe Yahudi nyan. Nyang keujeuet Nabi diakui oleh lawan, disegani oleh kawan. Itulah Nabi. Hai nyang mé jalan Madinah, Yahudi ba. Am dia kan imé joh laén, tapi lagée na ibarat likot iba. Bék meurumpok ngon Yahudi laén. Ji Yahudi tapi pi mé Nabi dak likot. Jalan tikoh kheun tanyoe ureueng Aceh. Troh keudéh Madinah ka meurumpok ngon Yahudi. Deuh ju Yahudi. Yahudi Madinah lhée macam. Yahudi Bani Nadir, Yahudi Quraidah, Yahudi Qainuqa. Pah deuh Nabi seutôb ju. Plak idang. "A anta nabiyun? A anta nabiyun? Apakah engkau nabi?" Nabi senyum. "Na'am, ulôn nabi, Rasulullah." "Jikalau engkau nabi, Nabi Musa punya mukjizat, tongkat jadi ular. Dan Rasul punya mukjizat. Rasul-rasul punya mukjizat. Kalau engkau nabi dan rasul, engkau punya apa?" Kheun Yahudi bak Nabi. "Engkau punya apa? Mukjizat apa kau punya?" Nabi senyum. "Kau punya apa?" Nabi tak senyum. "Kalau engkau rasul, engkau nabi, nih biji kurma." Aneuk kurma lhée neuk. Kali gureng. Beungoh gureng seupôt ipiôh. Nyoe basa Aceh kangoh. Lôn itam. Hai gureng, gureng kacang, peue peue teuma lôn meukangoh. Nih, biji kurma. Kau tanam, jikalau tumbuh, berarti kau nabi. Kheun Nabi, kalau biji kurma suruh tanam, kita bekerja sama. Peue jeuet bekerja sama? Bekerja sama. Meunyoe lôn nyang tanam, awak kah siram. Meunyoe awak kah siram, lôn tanam. Meunyoe lôn tanam, awak kah siram. Meunyoe lôn siram, awak kah tanam. Bekerja sama tanyoe. Piléh. Lôn pula, kah siram. Adakala kah pula, lôn siram, kheun Nabi. Piléh. Yahudi mupakat sabe-sabe Yahudi. Nyoe kiban nyoe. Keu sidroe tapula mantong. Han timoh tanyoe gureng. Peue tapula pane timoh tanyoe gureng, beungoh tagureng, seupôt tapiôh mumang. Makiban cit tasiram mantong, siram mon 200 meter lhok soe keunoe crong ie. Makiban cit tapula, han timoh, peue tapula tanyoe gureng, kayue bak geunyang nyan hana teupeue. Makiban tasiram ju mantong, tacrong ie, tabacut-bacut sapo, siram teuh, hana peue tapula cit han timoh. Dudoe keu, "Muhammad." "Iya." "Kamoe siram mantong." Siram, nyoe kamoe siram mantong. Bi kurma keunoe. Ijok lhèe neuk kali gureng, ka itam. Ijok bak Nabi. Cok Nabi, cungke tanoh. Bismillahirrahmanirrahim, pula. Bismillahirrahmanirrahim, pula. Bismillahirrahmanirrahim, pula. Bismillahirrahmanirrahim, pula. Lheueh geupula, hana timoh kah? Hai bang geupula. Geuseuôt Nabi, kan gohlom ka siram. Siram ilèe baru timoh. Oh iya. Siram teuh. Siram, siram, na lhèe uroe timoh. Timoh aju. Kheun Yahudi, "Yeh, kok timoh? Kok bisa timoh padahai ka lheueh tagureng?" Maka sejagat raya biji kurma coklat, tapi di Madinah na nyang itam. Ikheun biji kurma, kurma ajwa. Lôn tanyong peue jeuet itam. Singoh meunyoe mak jak Madinah, ayah jak Madinah, ikheun, "Kurma ajwa, kurma Nabi, kurma Nabi, kurma Nabi, aswad, ajwa, ajwa." Lôn tanyong peue jeuet itam. Hah? Kan kali digureng. Peue jeuet kheun kurma Nabi? Karena Nabi nyang pu, berarti meunyoe neujak Madinah singoh ikheun lé Madinah, "Kurma Nabi, kurma Nabi, kurma ajwa, aswad, aswad, aswad." Teubayang aju peue jeuet aswad? Karena kali gureng. Peue jeuet kheun kurma Nabi? Nabi nyang pula. Inoe ramé ka ureueng pajoh kurma? Ramé, alhamdulillah, ata gob puwoe. Jak keudroe mulia that-that, tamong bak keubon kurma, halal, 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 halal. Pajoh ju, bangkah halal pajoh ju, bloe tan. Kan tabloe meuseuria hana meudeh nyoe kon hana halal, halal, kheun bangon halal mandum. Pajoh ju. Makanya mak beurangkat umkah, beurangkat umrah. Na rindu jak Makkah? Na rindu jak umrah? Aneuk pun tanyong, kok brat rindu lôn. Nyang bèk ni peubloe nyang keumeuh. Rindu-rindu meuh bèk peubloe. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat, kheun Nabi. Maka soe nyang jak u Makkah dan Madinah meurumpok kubu Nabi di Madinah, karena di Madinah na sahibul makam. Trok bak raudhah Nabi, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Langsung. Nyang peurunoe bi saleuem Nabi, nyang peurunoe jaweueb saleuem pun Nabi. Maka tanyoe bi saleuem keu Nabi, Nabi pasti menjawab, salam itu doa. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Nabi jaweueb balek, "Salam itu adalah doa selamat hidupmu, selamat matimu, selamat agamamu, selamat hartamu." Cuma Nabi nyang meudoa, tidak ada keraguan lagi. Maka mak meutuwah sering-sering baca salawat kepada Nabi. Sekali baca salawat kepada Nabi, 10 Allah balas kepada geutanyoe. Sering baca Nabi. Inoe na geubuka zikir abana kan? Ha, banyak salawat. Salawat banyak bunyi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Makanya setiap baca Yasin, Sebut nama Nabi. Yasin, sallallahu alaihi wasallam, Yasin. Karena Yasin nama daripada nama Nabi Muhammad. Makanya sering sebut-sebut Nabi. Meunyoe cinta keu Nabi, pertama contoh akhlak Nabi, yang kedua sebut-sebut Nabi, yang ketiga jaga warisan Nabi. Selawat. Ci salawat keu Nabi beuleu-leu. Rabi'ah Adawiyah 50.000 goe siuroe. Ha, Rabi'ah tanyoe 15 goe. Lhèe suboh, lhèe luho, lhèe asa, lhèe meugreb, lhèe insya. Koh suboh hana jaga, tinggai 12. 12 goe salawat keu Nabi, pingin bertemu dengan Nabi. Makanya yang banyak salawat. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda orang jahil, tanda orang bakhil, apabila mendengar suara orang sebut Nabi, dia enggan menyebut kembali. Jahil bakhil dia. Uroe kiamat tidak dapat melihat wajah Rasulullah. Karena sering kan baca sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, nyan nyang beutôi. Ah, malam nyoe ka beutôi nyan. Sering lam khutbah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ju. Lam tarawih, tarawih. Bilal, Bilal. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang tem-tem. Nyang hana teutap hana geunyue-nyue keudroe. Nyang ka eu asa ka keunong boh puyôh, ka sakét gaki. Singoh peutupak boh puyôh likot. Ilôn lagèe kah si bateue tanyoe na keunong boh reuteuk lam gado-gado. Ka meungap-ngap teuôt ku bateue ku. Nyang bileue kiban dikeue. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah. Makanya teungku-teungku nyang beuet di dayah, bèk ilèe neuwoe-woe gampông nyoe gohlom malem. Iron mak-mak pih meunan ubena harta neukorbankan keu aneuk deumi keu malem aneuk. Di teungku-teungku bèk ilèe neuwoe neubeuet aju sampoe malem. Kalau kubeuet-beuet teungku ai tem malem-malem. Ata kubuka kitab lagèe sot deuh teungku. Nyang peugah pih teungku. Duek aju, duek aju. Trép-trép malem keudroe, trép-trép maté keudroe teuh. Lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe Allah geubi malem aju sombong. Hana geubi-bi lé malem, geunyoe aju. Seulama lagèe nyoe ka aman, tanyoe 'oh suboh beudôh awai-awai, singoh paih neuwoe gampông ka malem. Kok seunang teuka woe gampông ka malem. Tapi catatan baru beureukat ileumèe, pertama jaga adab sopan santun ngon gurèe. Kedua, beumahabbah kepada gurèe. Ketiga, berkhidmat kepada gurèe. Nyan insya Allah ilmu barakah. Adab, adab. Pakon teuék gurèe teubalèe beudôh? Karena menjaga adab kesopanan. Bukan bicara umurnya, tapi bicara ilmunya. Tatakalon dak mana cit muda ju, sangat lôn tuha lôn apa. Tapi ureueng kok tawadhu, ureueng lembut keudeh. Ya, cah nam taturi pih. Watèe troyong sigoe-goe rak salah hui. Nyoe. Nyang jak ureueng nyang tanyong lôn. Na bana aneuk, bagai nyang lama. Nyang ban hana taturi. Karena iturot lagèe gurèe. Neueu droeneuh Abu, Abu lé titi. Kelembutan tawadhu. Ubena abu-abu mandum di Aceh mandum tawadhu. Mudah-mudahan aneuk-aneuk tanyoe mandum beutawadhu. Ah, tapi beudeungon catatan mak yak jok bak dayah. Mak jok beuet. Nyang carông-carông neujok bèk nyang tingèk-tingèk. Nyan peugah teuk salah bana. Hana jeuet-jeuet ibeuet aneuk lôn ka 15 thon meudroe hana ituri. Hai rumoh kon hana ituri droe. Aci meunyoe nyang carông-carông neujok, mangkon tumboh-tumboh IQ di. Neueu mantong bunoe nyang meusaleuet neueu bina. Kau bina. Neueu kiban ureueng. Iji nyang penting mental ilèe. Masalah jeuet enteuk 24 ilèe. Engka troh keunoe pak idong idong enteuk. Ha, ngon ikheun suduri jih kheun suduru sudah hana bu. Nyang penting dong lé ikeue. Makanya teungku-teungku nyang duek i dayah, nyang penting adab sopan santun. Lôn kalon teungku-teungku inoe beuradab. Sering tamong tu, mau salam. Beuadab. Iji kan bak carông dan bak meuadab. Meunyoe carông, carông that Abu Jahal. Abu Jahal beureutéh carông ureueng. Setiap Nabi sabda, mandum iteupeue lé Abu Jahal. Licik that Abu Jahal, cukôp carông, meunyoe udeb dengking that. Nyan ureueng umum ah. Tapi Abu Jahal ék beuet tujuan ya lom salah Nabi. Nabi pane salah maksum, tapi na tujuan ék beuet ya lom salah Nabi. Maka jih meunyoe murit-murit ék beuet ya lom salah gurée, cucoe Abu Jahal na. Karena Abu Jahal pakon jih hana jeuet keu buet, karena hana mahabbah kepada Nabi. Meunyoe ureueng cinta kepada guru, pasti dia akan terbuka pintu hidayah. Pasti mendapat kemuliaan dalam beribadah karena na mahabbah, cinta. Nyoe karena hana cinta. Ék beuet, ék beuet meukeuna mantong, hana cinta keu gurée. Tapi meunyoe ureueng cinta keu gurée, adak beutinggi-tinggi tetap berhasil pada suatu saat. Minimal ka hana jeuet taseumeubeuet, jeuet taibadat mantong. Na neudeungoe kiban kisah wali-wali Allah, lagée kisah Abu Ibrahim Waila. Nyoe kan? Meunyoe malém, malém almarhum Abu Tu. Tapi kelebihan macam-macam geubri lé Allah. Maka jih tanyoe lam dayah jangan gundah dan gelisah. Allah mengangkat makam, ada makam tajrid, ada makam asbab. Makam tajrid tanpa berusaha dum péng. Almarhum Abu Kuta, pura na geujak u blang, pura na geujak u glé, tapi péng itamong ju, amplop. Geukeunok, geukeunok mantong amplop itamong. Inoe that takeunok kadang kana gadoh. Beda. Jih makam tajrid. Watée geupeuduek makam tajrid, meunyoe gohlom geupeuék, bék ilée ék. Meunyoe ka geupeuék, bék ilée lé. Maka jih dewan-dewan guru nyang mulia, bék isah-sah ilée bahwa lôn woe gampông, lôn kujak Malaysia, lôn pulan, lôn pulin, bék. Kadang Allah geuneupeuék bak makam tajrid, neuduek ju ilée. Duek ju ilée. Treb-treb meuteuk keberhasilan di depan mata. Karena tanyoe tabantu agama. Tatulông agama Allah, Allah geutulông tanyoe. Meunan jih. Ya, meunan. Nyan makam-makam tajrid. Nyoe makam asbab, peukot seubab baru na péng. Nah, jadi meunyoe tanyoe peureulée iéleumé beurakah, pertama jaga adab, sopan santun. Peugah haba beuseumanis madu. Yang kedua, mahabbah, cinta kepada gurée. Maksud cinta bék lewat teungku. Teungku, love you. Kon nyan. Reubah teungku lam blang ah. Makna mahabbah di sinan dua. Meunyoe cinta kepada gurée, yang pertama sering bawa nama gurée dalam doa. Yang kedua, bék cari-cari aib gurée. Meunyoe neumita guru tidak punya salah, sampai kiamat pun tidak kau dapat. Karena gurumu itu manusia, dia punya salah, tapi urusan salah dia, urusan dia dengan Allah, bukan urusan tanyoe. Maka tanyoe bék selalu teutelan fitnah. Tanyoe urusan jak beuet. Bék gadoh cari-cari. Maka jih na lah manakib-manakib guru. Watée hol guru geubaca manakib, geuceuritakan kisah-kisah perjalanan guru watée geubeuet jameun. Soe nyang deungoe meutamah seunang, galak, cinta keupada guru tanyoe. Di tanyoe guru bak tabeuet taceurita bak gob, hana jeulaih gurée lôn meunoe meudeh. Soe nyang deungoe beunci. Watée ka beunci gob keupada guru tanyoe, iéleumé nyang na bak tanyoe hilang. Pakon hilang? Tanyoe hana mahabbah, bék cari-cari aib gurée. Tanyoe urusan beuet. Gurumu itu manusia biasa, dia punya salah. Meunyoe tamita guru tidak punya salah, sampai kapan pun tidak dapat. Makanya tanyoe tugaih ék beuet. Bék cari-cari aib. Beuseuring meunan ma gurée dalam doa. Insya Allah ilmu barakah. Nyan meunan. Ulama geuék beuet geumé seudeukah. Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe neutôb aib gurée bak mata lôn, ya Allah, supaya lôn meunyoe teuhah aib gurée lôn gadôh mahabbah keu gobnyan. Neutôb, ya Allah, bék neubuka. Jinoe tacari-cari aib. Maka jih iéleumé han tem beureukat. Tabeuet ka 17 thon tapi hana pat pakék gob. Pakon? Karena iéleumé hana beureukat tanyoe. Suka cari-cari aib gob. Leubeh-leubeh aib gurée. Ah, meunan. Maka jih gurée dijaga dengan lembut. Di atas langit adalah langit, di atas guru ada guru. Selama ibu, ayah, umi, teungku, ustaz dan ustazah neubelajar bak guru nyan, guru nyan neujaga. Memang meunyoe tabandeng guru tanyoe ngon ureuëng di luwa, leubeh malém gurée di luwa, tapi karena tanyoe tameurunoe bak gobnyan, gobnyan leubeh tapeumulia. Tanyoe sering biasa meunan, asai ka trok nyang leubeh i luwa, gurée-gurée droe hana yum lé. Nyan keusalahan fatal bagi tanyoe murit. Karena tanyoe bak gobnyan tabeuet. Watée troh gurée laén leubeh malém, tan lé yum gobnyan. Ka, nyan musibah besar tanyoe nyan. Karena gurée tanyoe nyan watée geuduek jatuh nyan. Han geupeugah bak tanyoe, tapi gobnyan meurasa. Bak lôn ibeuet. Duek nan angkat derajat, tapi lôn hana iboh yum. Weueh até gobnyan turun laju. Beureuet bak sot teuk. Makanya hati-hati jaga gurée. Walaupun di atas langit ada langit, di atas guru ada guru. Selama tanyoe berguru ngon gobnyan, gobnyan jaga adab sopan santun. Nah, yang pertama, jaga adab, kedua, beuna mahabbah, cinta. Maksud cinta dua, bék cari aib, sering meudoa nama gurée dalam doa. Andai murit hana meudoa keu gurée, hana urusan. Karena gurée-gurée na nyang doa. Soe nyang doa keu gurée? Malaikat dan binatang laut. Gurée tanyoe na soe meudoa. Malaikat geudoa keu gurée, binatang laut doa keu gurée. Teuma tanyoe murit tameudoa keu gurée keupeue? Supaya meunyan na mahabbah di antara gurée deungon tanyoe. Nyang tainginkan tanyoe beuseuring geutanyong lé gurée. Keu mak-mak kan sering watée khauri, "Umi, bak droeneuh rantang mulod dua boh." Pekok le murit bak tanyoe gak sikot. Nyang keu na, sabe-sabe nyang na deuh cit lông batée keuh. Bék meunan. Kok bisa nama tanyoe terpanggil? Karena tanyoe na dalam jiwa gobnyan. Masih teuingat keupada tanyoe. Yang ketiga, berkhidmat kepada gurée. Maksud jih, watée gob peukuto tanyoe sampôh. Gob peukuto WC tanyoe nyang rhah, nyan berkhidmat. Nah, maka tiga mendapat ilmu barakah. Bék cari-cari aib gurée, bék buka-buka aib gurée, alèh nyan beucinta keu gurée, alèh nyan adab sopan santun ngon gurée, alèh nyan beuna berkhidmat kepada gurée. Dan gurée pun harus jaga adab dengan murid. Murid ada adab dengan guru, guru ada adab dengan murid. Maka hikmah tapeugah maulid, cok contoh akhlak Nabi. Saidina Hasan dan Husain, cucoe Nabi, geupajoh makanan ngon Fatimah. Han geucok makanan dilée sigohlom geucok lé Fatimah. Nyan akhlak cucoe Nabi. Fatimah hana geucok makanan, Saidina Hasan dan Husain geuduek. Han geumat, han geumat. Takot-takot makanan nyang geuhnyan cok nyang hawa mak. Nyan adab. Itanyoe tapajoh bu ngon mak, awai tanyoe pajoh. Sampai geukheun lé mak, "Kabeh ôn peugaga nyoe, meukeulong han seb." Padahai mak koh hawa ôn peugaga, tapi awai taseupot geutanyoe bunoe. Nyan adab geukheun. Ya, maka jih jaga adab sopan santun. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Suri tauladan yang baik bak diri Rasulullah. Wallahu alam bisawab. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, jeuem pih ka poh 12.46 karab poh 1, dari poh 10 bunoe kureueng bacut. Karab 3 jeuem ikeue mak, dikeue ayah, ikeue teungku mandum, salah silap teupeh até dalam penyampaian, neupeumaah beurayeuk meuah. Ka neupeumaah mandum? Alhamdulillah, neubeuet jaroe tabaca doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum guru-guru sikula kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang dalem keu kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bék neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman di watée sukreut. Neubi beujeuet kamoe jaweueb soal Mungkar wa Nakir lam kubu nyang seungsara. Ya Allah, neubuka pintoe até kamoe dalam meununtut, ya Allah. Neubri beurijang jeuet kamoe beuet, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon izin Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon izin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon rasul pilihan Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon izin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di Yaumil Mizan, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad kekasih Droeneuh, ya Allah. Deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa. Deungon beureukat buleuen Maulud nyoe, ya Allah. Deungon beureukat dayah nyoe, ya Allah. Neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak dayah kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Syedara kamoe nyang seuiman seuagama deungon kamoe, ya Allah. Nyang teungoh dihina, diinjak, dibantai, ditembak lé Yahudi, ya Allah. Neubantu neukirém teuntra-teuntra Droeneuh, ya Allah. Sebagaimana nyang ka neubantu neukirém teuntra Droeneuh Tairan Ababil, ya Allah. Meunan kheueh neuhancurkan kaum Yahudi, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neujadikan kamoe nyoe mandum beujeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh di dalam agama. Neubri kamoe nyoe beuistiqamah kamoe duek di dalam dayah, ya Allah. Neubri, ya Allah, keu kamoe nyoe mandum, ya Allah. Kamoe lakée keuridaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakée syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakée syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kamoe meulakée bék neuazeueb kamoe dalam neuraka Droeneuh, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا أجرنا من النار. ربنا أجرنا من النار. ربنا أجرنا من النار. Leubeh kureueng droe lakée meu'ah atas segala kekurangan dan kesilapan. Mudah-mudahan ka seulamat tajak, beuseulamat bak tawoe, insya Allah akan bertemu kembali. Mudah-mudahan, insya Allah taala. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.